gadôh yai geutarek bak teumeureu sikrek, geucok bak teh ié, geucok kayèe cabeueng-cabeueng jambèe, geujak seutôt aneuk geuh. Teuh geuteumeung aneuk miet bak jalan, geuseupôt bak gaki, pri, pri, yai noh hat hana kajak beuet. Puam tapoh aneuk miet, ngon cabeueng jambèe, ngon cabeueng geurundong tapoh aneuk miet. Hana kajak beuet malam nyoe, alah aneuk tanyoe bangai. Adak ma aneuk tanyoe cara nunggu ibot bak geurundong sibak raya meujitiup di yah. Puam ipoh yah, geutanyoe lihat keupeue kapoh kèe. Ilôn simalam hana kujak, droeneuh meuthon ka hantom neujak. Nyang seudeh geutanyoe lom malam nyoe na meulihat beundera Palestina. Hai mi oi, Palestina nyan hanjeuet meutaingat pih. Aneuk manyak-manyak ubé binoe ubeuet-ubeuet mi ka. Teubiet beungoh jak meu'en. Teukalon dron ipo, dron awak Israel. Nyan ipeugah bak ngon, "Hai, hai, ka kalon ipat ih bom, bom awak Israel ka trok." Ipeugah bak ngon, "Ka eu nan lôn meutuléh ipat. Ka meutuléh nan lôn, lôn keuneuk jak saweue ayah ku lam syeuruga." Iseuôt lé sidroe teuk, "Kon, ka eu nan lôn meutuléh. Ilôn keuneuk jak seutôt apa cut ku lam syeuruga." Galak ikan aneuk bom aneuk gob. Nyan ban sayang, di Palestina teuh tabagi makanan hana meureupah pih aneuk miet, idong keudroe. Tapi meunyoe tabagi Quran, jirông khom bak jaroe ateueh. Iteugom Quran jikeubah makanan irông khom Quran. Aneuk tanyoe meunyoe tabagi makanan, iseumpom Quran icok makanan. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Fi Rasulillahi. Geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe nyang rayeuk, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada ureuëng po teumpat Abi Afiddin sebagai gurée geutanyoe, rakan lôn tuan. Jameun ureuëng jih pernah lôn tuan dakwah di Kuta Binjai bak dayah, gobnyan mantong lôn éh lam bilék gobnyan, mantong péh-péh bangku keu seudati jameun. Alhamdulillah, sampai uroe nyoe, alhamdulillah, ka jeuet keu pimpinan bak teumpat nyoe, pimpinan teumasok gurée geutanyoe dalam jamaah Sirul Mubtadin. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada gurée-gurée lôn tuan yang lain. Teungku-teungku, abu, abun, walid, ayah, abi, abati, abiya sebagai pimpinan dayah atau pimpinan balée-balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe nyang na di Gampông Cot Paleue beserta seluruh perangkat desa, juga tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông nyang sangat mulia nyoe. Juga kepada unsur muspika meunyoe na hadir, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya, Ketua Pemuda nyang na di Cot Paleue beserta seluruh para pemuda dan pemudinya, kepada imum mukim, kepada tokoh-tokoh masyarakat, juga kepada gurée-gurée daripada jamaah Sirul Mubtadin, juga kepada seluruh jamaah Sirul Mubtadin, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuheinan lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah. Bèk karu, ya? Bèk karu. Untuk peurunoe mak keu siat. Nyan teupo api gue. Api nyan cit geusé api nyang blah dih jeuet. Nyan. Padok lôn habéh. Ini ureueng nyan pi bah padok apa? Apa? Nyoe hana po neulipat keudeh nungku nusak ayub nyoe. Nah, meunan. Bah, dang nyan jeuet. Nah, lé. Ya kan? Oh, ka bunoe ka ilôn nyan, nyang keuneuk peugah. Nyang ureueng-ureueng kamera nyan tayue minah jeuet. Meunyoe jeuet pinah tameh-tameh nyan jeuet pinah. Jadi malam nyoe geutanyoe sama-sama, walaupun ka terakhir. Geutanyoe di Aceh, hai mi. Entah lheueh tapeugét mulod, hana tapeugét dakwah. Saban lagée tatagun gulée hana sira, ya. Han meurasa beuna dakwah. Sang gampông meunyoe lheueh mulod hana dakwah meuhi bangai teuh keudeh meunan kan? Ka meunan kan? Tapeugah teuh dakwah. Jadi puta dakwah nyan. Dakwah nyoe, ya, nyoe tapeugah keu dakwah ilée phon sebab malam nyoe deungon tapeugah dakwah. Jadi dakwah nyan menyeru, makna dakwah menyeru pakat ureuëng. Ubena nabi nyang neukirém lé Allah, nabi nyan na nyang nabi dan na nyang rasul, ka meunan? Jadi nabi, meunyoe nabi geuteurimong wahyu keu droe geusagai, ka habéh urusan. Nyan nabi. Maka na nabi nyang hana meurusan ngon manusia, meunyoe basa geutanyoe, nabi. Lagée tanyoe ka na tadeungoe Nabi Khidir kan? Nabi Khidir pat rhah laôt. Na nyang peugah laôt, meurumpok laôt, nyan nabi, nabi. Tapi na nabi beserta rasul. Jadi nabi beserta rasul geuteurimong wahyu keu droe dan geusampaikan keu gob. Jadi sampaikan keu gob nyoe, nyoe keuh makna dakwah. Dakwah nyan mengajak ureuëng kepada kebaikan. Sebenarnya pengertian dakwah umum, makna dakwah nyang umum nyan pakat ureuëng ho nyang tapakat. Meunyoe tapakat ureuëng bak maksiet, dakwah cit. Tapakat ureuëng bak buet gét, dakwah cit. Tapi dakwah yang dimaksud dengan dakwah Islamiyah, nyoe keuh nyoe teuh takheun nyoe. Kunjungilah dakwah Islamiyah nanti malam. Peue makna dakwah Islamiyah? Mengajak ureuëng kepada Islam. Pakat ureuëng kepada buet gét. Allah Taala geupeurintahkan nabi dan keu rasul mantong nyang geuyue dakwah. Tapi geutanyoe nyoe mandum, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Beuna gata kheun Allah Taala saboh umat, ummatun yad'una ilal khair, yang menyeru kepada kebaikan. Jadi tanyoe nyoe mandum geuyue dakwah lé Allah. Bék teubayang droeneuh nyang dakwah nyan nyang geuyue Tuhan sang-sang meunoe, nyang deuh peundakwah uroe nyoe kon Teungku, meunyoe inoe Pidie, Teungku Yusri Putéh. Ha, nyan tukang dakwah, meunyoe keudeh uroe jih kon di Lueng Putu, jinoe ka u Lhokseumawe, Teungku Mulyadi. Gurée geutanyoe Teungku Afiddin, nyan sang-sang tukang dakwah. Laén jeuet pre mandum hana dakwah kon. Mandum geutanyoe singoh geutanyong lé Allah teuntang dakwah. Meunyoe meunan ureuëng nyang mat kamera nyoe geuyue dakwah hai Tuhan. Ureuëng meukat jagong geuyue dakwah. Ureuëng agam, ureuëng inong mandum nyoe geutuntut di akhirat singoh na ka dakwah. Puta dakwah nyan mengajak ureuëng kepada kebaikan. Tanyoe mi kon watée tajak lam padang mahsyar. Nyoe tajak lam padang mahsyar lé sian teuh lagi salom. Ureuëng jak lam padang mahsyar teubayang droeneuh nyang ka neubayang baroekon. Kiban ureuëng jak lam padang mahsyar. Ka meunoe teubayang kan? Teubayang tanyoe watée tajak padang mahsyar meuron-ron tu ramé-ramé ju meunan kan? Nya kan? Saban ngon bayangan lôn. Kon. Blang padang mahsyar nyan, ijih lagée lapangan, lagée gon bola. Meunan lam kitab. Tiep nyoe kon nyang bak gurée keulai. Lagée gon bola blang padang mahsyar. Artinya manusia lam padang mahsyar na nyang meundaki trok-trok meuseuribée thon. Ilée phon. Aneuk ék meudatar lom meunoe. Jak sari lé nyan meunurun. Maka lagée gon bola meunan. Na ureuëng bak geuék phon kon hinan geureubang-geureubum rot. Na ureuëng nyang ka siteungoh peurjalanan ka meureutôh thon, bum rot bak thot. Na nyang karab trok u ateueh, bum rot bak thot. Persis lagée ureuëng ék pineung 17 Agustus. Na nyang ka sikarat geureubum rubah, na nyang karab meuteumeung hadiah pam bak thot lom. Oh, dia lewat nyan baru mendatar. Alheuh nyan jak lam padang mahsyar nyan kon jak meunan mantong. Na pos nyang harus tameulapor. Na pos saban that lagée bék uteuk bang neupeubuet efek mantong bak buet. Ilong han jeuet lé watée ka rayeuk efek habéh tu. Hana peue ureuëng son nyoe syedara lôn, mak geuh nyan ngon mak lôn watée udeb na meujak-meujak jameun. Ha, ka? Hai, na tingat neuh watée darurat militer, na tingat neuh? Teutamong lam gampông Teungku nyan rata pos. Keu nyoe pos lam gampông kan? Pos teuntra watée nyan, BKO. Payah tameulapor. Nyan daerah gurée tanyoe Teungku Afidin nyan, daerah Kuta Binjai, tamong keudeh daerah Juluk keudeh. Nyan bak tatamong nyan Teungku rata pos. Lôn lé dakwah jameun. Na nyang pernah teuta dakwah Teungku payah keubah KTP lé bak pos, dakwah, habéh dakwah woe singoh beungoh, baru jak cok lom KTP, baru jeuet woe. Nyan malah na pos Teungku nyang iboh nan pos hantu tuléh. Trok bak hantu nyan payah telepon. Mau ke mana, siapa, dari mana, pulan, pulin, ipeuriksa hék. Nah, meunan keuh geutanyoe di akhirat. Jadi tanyoe watée tateubiet taneuk meulangkah lam padang mahsyar nyan menuju kepada titi yang terakhir, titi siratal mustaqim, hideh bak hisab hideh. Tameulapor nyang pertama pos iman. Peuriksa geutanyoe teuntang iman lé malaikat. Nyoe keuh peunteng that beuna rukun iman bak tanyoe. Nan deungoe mi? Nah, nyoe malam nyoe dakwah serius. Peuriksa iman, dit na iman tanyoe, peue ta iman nyan. Maka geutanyoe wajéb tameurunoe rukun iman. Peue ta iman peucaya, keu soe tapatéh. Amantu billah wa bima qala Allah, amantu bir rasul wa bima qala rasul, patéh keu Allah, patéh keu Nabi, patéh keu malaikat, patéh keu kitab, patéh keu uroe kiamat, patéh untông gét, untông brôk, troh daripada Allah Taala. Abéh ka peuiman patéh-patéh, barô teubiet bak pos nyan, jak lom meuploh ribée thôn. Piôh lom bak pos geupeuriksa lom Islam. Peue ta Islam bak tanyoe? Toh Islam bak tanyoe? Na ureuëng nyang teuh geutanyoe peue ta Islam. Geuboh nan Islam, I Isya, S Subuh, L Luhur, A Asar, M Maghrib, nyan Islam. Nyan singkatan hai bangai hai. Islam itu imtisalu awamirillah wajtinabuhu nawahihi. Islam menjunjung tinggi perintah Allah dan meninggalkan seluruh larangan. Watée ka lheueh tateupeue Islam, peue ta tugaih geutanyoe seulaku ureuëng Islam. Al-Muslim, ureuëng nyang Islam, man salamal muslim min lisani wa yadaih. Ureuëng Islam nyoe ureuëng nyang peuseulamat ureuëng Islam laén daripada min lisani, babah, wa yadaih, dan beuseulamat ureuëng Islam laén bak ja. Peubuet bak janggot droeneuh. Ka lheueh tapeugah jaroe-jaroe janggot meukan seuôt. Bak jaroe. Beuseulamat ureuëng laén bak babah tanyoe, bék kheun keu gob. Bék mupat. Bék caci gob. Bék teumeunak. Nyan beuseulamat, beuseulamat gob. Nyan barô Islam. Aci neueu uroe nyoe. Teukalon bak media, bak media, taeu bak TikTok, jiteumeunak, ya Allah. Jikheun keu ma gob peue nyang teusuet. Ma gob ka maté, iteunak ma gob, meunyoe ma jih maté, tateunak paki. Nyan ureuëng Islam, beuseulamat tanyoe bak babah. Seulamat gob bak babah tanyoe. Dan beuseulamat gob bak jaroe tanyoe. Nyoe jaroe nyoe nyang keujeuet bék tuléh barangkaho nyang kon-kon. Tuléh keu gob. Tuléh bak Facebook, tuléh bak TikTok. Tuléh bak Instagram. Nyan tuléh nyan, nyan bak tuléh, bak kheun keu gob. Beuseulamat nyan barô ureuëng Islam. Ka geupeuriksa Islam. Ka abéh? Ha, ureuëng Islam beuseulamat pruet bék pajoh ata gob. Watée ka teubiet bak pos Islam, teubiet inan beurangkat, ka geupeuriksa seumayang. Nyoe nyang geupeuriksa, nyoe nyang na nunggu. Meusti geupeuriksa Islam, nyang Islam, nyang kafé, pane geupeuriksa, man peue ta geupeuriksa sapeue that. Ya kan? Ha, nyang tapeuriksa keu nyang na sagai, nyang hana peue ta peuriksa. Geupeuriksa nyang keudua, geupeuriksa nyang keulhée, geupeuriksa seumayang. Nyoe nyang na seumayang geupeuriksa, nyang hana seumayang, hana sapeue pih ka keudang inan lam padang mahsyar. Ha, preh sagai geuhue lam geutiek lam nuraka. Nyoe nyang na seumayang geupeuriksa. Peue ka beutôi taseumayang? Ladôm na ureuëng geukheun keu ureuëng seumayang, "Eh, ka seumayang, ka teuntée that asoe syeuruga." Ha, kheun keu gob. Nyang ka seumayang peue ka teuntée that asoe syeuruga. Beuneuteupeu hai mi eu, nyang seumayang gohlom teuntée asoe syeuruga. Tapi nyang hana seumayang, nyan cit ka pasti asoe nuraka. Pasti. Ha, ni, nyoe dikeue kasih sayang Tuhan. I Tuhan geupeugah lam Quran. Teuh geutanyong bak ureuëng lam nuraka, "Ma salakaka fis saqar?" Pakon kah tamong nuraka? Lheueh geutiek lam nuraka, Tuhan geutanyong bak jih, "Pakon kah tamong nuraka na ka teukon?" Tu'oh lé awaknyan, "Nahnu lam nusalli, ya Allah. Kamoe hana seumayang, ya Allah." Ha, hana seumayang. Meunyoe meunan ureuëng hana seumayang, ka pasti lam nuraka. Ah, banyak peugah, ka teuntée seumayang, hana ka teuntée that lam syeuruga. Ikei nyang seumayang, gohlom teuntée, kah nyang hana seumayang, ka pasti lam nuraka. Nyang meunan payah tajaweueb. Nya, geutanyong. Meunyoe meunan geupeuriksa seumayang peue na beutôi seumayang, enteuk tapeugah enteuk ceurita keu seumayang-seumayang nyan. Teubiet bak seumayang nyan ka geupeuriksa puasa nyan, jak lom nyan meuploh ribée thon. Piôh lom inan meureumpok pos puasa, ka geutanyong nyang na puasa, nyang beutôi puasa. Nyang beupuasa bak tanyoe gohlom teuntée nangku. Puasa sibuleuen nangku. Geuyue puasa Tuhan sibuleuen, tapi tapuasa pane na trok sibuleuen. Ladôm na nyang 3 uroe ka uroe raya. Ladôm 15 uroe, uroe raya cit. Nyang aneh lom na nyang aneh lom. Geutanyoe geupuasa 2 uroe. Na nyang hana puasa, tapi uroe raya meusigoe ngon gob. Nyan pih lhée pue jamaah. Lhée pue aliran ni kan. Uroe raya sigoe ngon gob. Dua uroe teuk keunoe uroe raya nyang cèt rumoh gobnyan, nyang bloe sutrop gobnyan, nyang peugöt kueh gobnyan, nyang hana puasa gobnyan cit rupanya. Watèe uroe raya sigoe ngon gob. Padahai mazhab peuet boh kan. Malik, mazhab Hanafi, Maliki, Hambali, Syafi'i. I gobnyan kon mazhab peuet, paléh peuet mazhab. Ya, na meuhi teupèh peurasaan nyoe? Ha, meunyoe dub nan hana teupèh, hana tu'oh lé peue teupèh. Ka? Teubiet bak pos puasa, alèh nyan peuriksa na pos jakeuet. Ya, kok le ureueng hana boh-boh jakeuet. Nyang padahai jakeuet kan, jakeuet. Bèk tapeugah jakeuet harta tijarah rab meukat. Ya kan? Jakeuet padé mantong, karena geutanyoe kan wajéb, geutanyoe kan tameupadé kan brat padé ta kan. Meunyoe taeu di Pidie nyoe nungku, nyoe kan hana tatu'oh peugah, tajak u Bireuen blang blah déh, blang blah déh, i Bireuen nyan bak Abu Tumin tinggai blang blah déh. Geutanyoe kon lé blang blah déh, blah déh, blah déh pih blang. Blang blah déh, blah noe blang, blah déh blang nyoe. Blang mandum-mandum udép sikalang blang, malah di Pidie na gampông-gampông blang lom. Gampông-gampông ka jeuet keu blang. Nya kan? Bèk lé lôn peugah nyoe, nyoe bèk salah tu. Ha, ya. Ha, kan? Andai kata geutanyoe di Pidie nyoe, maka na istilah Pidie itu lumbung padi. Lumbung padi artinya krong padé di Pidie. Meunyoe bahasa nyoe, meunyoe di Pidie han jeuet padé, bahasa kinayah kan. Meunyoe di Pidie han jeuet padé, deuk ureueng binatang. Nyang meunan lé muphom. Walaupun hai deuk ngon droe nyan urusan Allah, nyan dub luwah blang nyoe di Pidie. Andai kata ureueng jak u blang nyang na di Pidie nyoe mandum beutôi boh jakeuet, di Pidie nyoe hana ureueng susah. Hana ureueng susah. Hana ureueng gasien nunggu di Pidie. Ngon jakeuet mantong nungku habéh, kon lé ureueng gasien ék tabantu, aneuk yatim tabantu, jalan ék tapeugöt ngon jakeuet nungku. Meunyoe beutôi bak taboh jakeuet, maka di akhirat singoh na pos nyang geupeuriksa teuntang jakeuet. Nyan golom ceurita ureueng meukat boh jakeuet. Nyang ureueng-ureueng meukat bak toko nyan harta tijarah nyang meukat kan, nyang geuboh jakeuet mandum, masya Allah, nungku hana lé, mawat tarek RBT hana lé, Pidie lagèe Brunei Darussalam Pidie. Ha, tapi watèe taeu geutanyoe di Pidie kon Brunei Darussalam, Darussalam, Darussalam mantong tinggai, Brunei ka jak udeh. Nya, meunan. Ah, keu salam-salam deh meurumpok mak-mak jaroe sagai. Teubiet bak pos jakeuet geupeuriksa lom, na pos lom dikeue pos jakeuet nyan. Peue pos? Pos haji. Nyoe pos haji nyoe, nyoe keuh nyang na leubeh ureueng gasien bèk ôk. Ureueng gasien hana piôh pos nyan, lewat laju, hana trép peuriksa. Nyoe nyang peuriksa khusos ureueng kaya sagai. Sebab bak jak u haji syarat jih beukaya. Kaya nyan hana musti kaya ijo. Adak kaya mirah pih payah jak. Artinya meunoe asai ka mampu. Jinoe padum ongkoh jak u haji, 30 juta, 35. Taeu teuk ureueng dum uroe nyoe 35 juta nyan ék geumita péng dum. Oh ma, meunyoe tapeuriksa di cot paleue nyoe lakèe meu'ah lôn ka malam troh tanyoe kan. Tapi dapat lôn prediksi 80%, bèk tapeugah 100, bèk tapeugah 90, 80% ureueng cot paleue nyoe sanggob geujak u Tanoh Suci. Sanggob. Peue amin meunijak tan? Amin, jak tan. Nyang tanyoe peugah prediksi. Honda dua boh itu mau. PCX padum saboh. Nmax padum saboh. Avanza ikeue rumoh. Rumoh pageue teungku nyan stainless. Di dalam rumoh WC teungku, oh ma ya Allah teungku, WC cukup lagak. Rumoh tarelip, nyan padum habéh péng nyan, ratusan juta. Tanoh blang na, keudè dua boh pintoe, neuheun na. Teuh nyang pajan hana neujak u Tanoh Suci. Dalam panggilan Allah teungku. Kiban panggilan Allah keu droeneuh geujak malaikat, malaikat maut rumoh jak tueng neuh. Mampu. Tapi pura-pura hana mampu. Ya, pura-pura. Ya, keu nyan geutuntut Tuhan teungoh, geutuntut ya. Geutuntut singoh di akhirat. 35 juta meusti. Uroe nyoe tadaftar haji, meusti tadaftar. Padum lhèe ka tuwoe lôn lé 25. Iteubiet nomor porsi nyan. 25. Meunyoe meunan 30 juta uroe nyoe, 30 juta. Oh, taroklah uroe nyoe meusti bahasa tanyoe meunoe. Uroe nyoe karena payah tapreh trép that kan. Trok 30 thon tapreh, 30 thon. Meunyoe memang mampu uroe nyoe na cara laén, meusti uroe nyoe jeuet jak ngon haji plus. Haji plus nyan uroe nyoe 200 juta, meusti 200 juta sithon tapreh beurangkat. Meunyoe na péng dubnan Teungku, wajéb jak. Wajéb jak. Meunyoe hana patéh, haba lôn nak tanyong bak ulama lé. Rata ulama jeuet nak tanyong. Artinya ka mampu. Jinoe Avanza neubloe saboh padum péng nyan. Apalagi meunyoe ka taék Innova. Peue lom nyang ka taék Fortuner. Ha, nyang ka trok reutôh-reutôh juta. Moto ék tabloe, wajéb pura-pura hana ék. Hanjeuet tajak, 30 thon tapreh, ci jok péng 200 juta, meunyoe singoh beurangkat, u thon ukeue beurangkat, nyoe thon nyoe beurangkat, wajéb jok. Meuhana meukarat teuh singoh di akhirat. Nyan, neukalon. Maka udeb nyoe hana mayang-mayang jih. Maka nyan bak pos haji nyan ubena ureuëng kaya payah dong inan. Meunyoe teukeudi memang lagée lôn peugah bunoe hana geumeuseumike keu haji, inan dong meuploh juta thon lam uroe tarek, naudzubillah. Mata uroe sijeungkai dari ulée. Jinoe watée tajak hai mi meutuwah dari hinoe Banda Aceh, mil ikira tajak u laôt na nyang puluhan mil, trok bak tapiep rukok, rukok mil, tapi di akhirat mata uroe sibak rukok mil ateueh ulée. Ho taneuk jak? Beugét nyoe beugét. Maka nyoe keuh laba ureuëng gasien inoe ku. Ureuëng gasien hana piôh bak pos nyan, pos haji hana piôh ureuëng gasien. Ureuëng gasien lewat. Tubat teukeudi geutanyong lé malaikat, "Na jak u Tanoh Suci?" Geuseuôt lé ureuëng gasien, "Peue Tanoh Suci, mu Tanoh Mirah hantom kujak." Meunyoe meunan pos nyan ka lewat ureuëng gasien. Ya. Ahli nyan na lom ukeue nyan peue pos. Ahli haji karab trok keudeh bak titi Siratal Mustaqim, bak terakhir, dua boh pos teuk bak ujong. Yaitu na pos amar ma'ruf. Nya geupeuriksa bak geutanyoe teuntang amar, peue amar ma'ruf nyan, yue ureuëng bak buet gét. Meunyoe meunan wajéb bak tanyoe yue ureuëng bak buet gét. Hanjeuet udeb nyoe meunoe, alah, ilôn hom jih urusan droe ngon Allah Taala ya. Tanyoe tapike keu meunan udeb ya. Ya kan? Alah, asai bék mengganggu gob peue tayue asai ka beres droe tu. Oh kon, udeb tanyoe kon meunan ku. Udeb tanyoe lam donya nyoe lagée udeb ureuëng lam kapai ié. Na neukalon ku ureuëng udeb lam kapai ié. Ureuëng nyang udeb lam kapai ié nyan ku na nyang bak ulée, na nyang i ateueh, na meunyoe tingkat dua bak tingkat dua, na ureuëng nyang ideh bak aleue ideh tinggai, na ureuëng nyang lam kama meusén tinggai na. Nyang bagi jaga meusén. Meusi teungku kan posisi droe taduek maséng-maséng. Beudôh sidroe ureuëng lam kawan nyan. Geucok baci teungku geuduek nyan meugeutak teuk bot nyan. Kapai nyan geucok geutak. Meunyoe bak bot, si bot geutak bot tuam, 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 geutak aleue geupeuruhu. Beudôh sidroe ureuëng bak ulée geujak geujak tanyong bak ureuëng nyan, "Hai peue ka peugét?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Keuneuk peuruhueng bot." "Keupeue ka peuruhueng?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Peurusan kah." "Ikah pat ka duek?" "Hai lôn ideh bak ulée." "Ideh bak ulée duek, bék meurusan ngon urusan lôn. Ilôn teumpat duek droe ku." Meunyoe ureuëng bak ulée geuseumike, "Oh, nyoe cit." Geubeudôh geujak duek lam bak ulée. Beudôh ureuëng di ateueh geutreun geutanyong lagée nyan, geuseuôt lé ureuëng nyang peuruhueng, "Ikah pat ka duek?" "Ilôn i ateueh deh." "Bék ka meurusan ngon urusan lôn, ideh duek." Duek. Meunyoe mandum-mandum lagée nyan, meunonton-nonton teu awak peuruhueng bot. Watée tamong ié, watée ngop, nyoe sidroe geuh. Aneh ka mandum teuh. Mandum teuh watée ngop. Meunyoe meunan ureuëng nyang peuruhueng nyoe na hak bak tanyoe nyang watée tham. Ureuëng nyang duek bak ulée peugah bék. Meunyoe hai patéh cok ramé-ramé ureuëng nyan plum lam ié sidroe, bah buwok sidroe daripada buhuk ramé. Meunyoe meunan udeb tanyoe lagée nyan. Bék watée ka icue-cue rumoh sampéng, alah nyang bék icue ata lôn, nyang icue ata lôn singoh. Peue kuak peugah singoh karu mantong hék ku ilôn ini tu. Meunyoe icue ata lôn kupoh. Meunyoe lagée nyan cara teumike, anco donya. Nyoe keuh tugaih geutanyoe nyan, yue ureuëng bak buet gét. Maka tugaih tanyoe taduek bak keudè ku. Iazan di meuseujid, "Hayya 'alas shalah." Mari kepada solat. Nyang keunoe jak, jak seumayang, jak seumayang. Ya, hayya 'alas shalah kan pakat ureuëng seumayang. Bék gobnyan mantong pakat ureuëng seumayang. Itanyoe lam keudè pih lagée apa nyan, sira beudôh ju cruh ju kaibang, mat bak jaroe ngon di sampéng, hai, jak tajak meuseujid. Cukée ureuëng laén, ka iazan. Peugah bak ureuëng meukat, "Hai, ka iazan, beuyak tajak meuseujid." Geutôi lé ureuëng meukat, "Bèk lé, luweue hana paih." Kan tapi-tapi hana paih luweue. Ah, nanti meunyoe na kam 10 goe dipakat-pakat, peugah luweue hana paih. Meunyoe hana paih luweue, neusuai keudeh pakai rok mantong. Pakat ureuëng mat bak jaroe, beuyak hai tajak meuseujid. Sidroe dah pakat. Nyang ureuëng laén lagée abang nyan, ayah. Wajéb pakat aneuk, uyak nyan, ha, i peurumoh pakat aneuk, pakat-pakat, ha, yue bak buet gét. Na beuet lagée nyoe, Sirul Mubtadin, bak Abi Afidin, pakat jak ureuëng. Ha, meunan. Itu nyang beujeuet keu agen na. Bék bak agen moto ngon agen pineung, agen sawét tanyoe. Beu agen agama tanyoe. Beu agen pakat-pakat ureuëng bak beuet. Uyak hai daya bak beuet, soe lé ureuëng jih hana paih. Nyang hana paih puta. Ilôn hana paih. Nyang keu tapeupah deh, meunyoe ka paih teungoh, ka peugah pesantren droe kikah. Kon pulan-pulan nyan. Bila peureulèe keunan basa, hana mangat, hana tupi, hana peue jak aju, untuk nyoe na raseuki lôn bloe tupi. Malah di Abi Afiddin nyoe na nyang geubagi-bagi tupi lam kureueng. Sang, sang. Ya kan? Nyang meunan nyoe beujeuet keu agen, buya até jak beuet pulan, pulan, pulan. Pakat ureueng. Ya, untuk menyelamatkan ureueng laén. Nyoe tugaih geutanyoe. Nyoe keuh geupeurintah geutanyoe amar ma'ruf. Alèh nyan bak ujong keudeh lom, teubiet bak pos amar ma'ruf, na pos lom saboh teuk nahi mungkar. Cegah ureueng keupada keumungkaran. Ya, nyoe mandum geupeuriksa bak ureueng teungoh. Jadi tugaih dakwah nyan kon teungku nyang dong ateueh podium mantong. Idroeneuh mi neudakwah, peue cara kamoe teungku meudakwah na payah peugöt podium, hana payah. Man pat cit kamoe dakwah, i rumoh dakwah. Man i rumoh keu soe tadakwah teungku, keu aneuk. Maka dakwah Nabi dua macam. Yang pertama dakwah Nabi dakwah bil hal. Yang kedua dakwah Nabi dakwah bil maqal. Peue teungku hal nyan? Hal nyan akhlak Nabi, tingkah laku akhlak Nabi. Maka tanyong lé ureueng bak Siti Aisyah peurumoh Nabi, "Aisyah, bagaimana Rasulullah di rumoh, kiban Nabi nyan i rumoh ilèe? Kamoe i rumoh hantom meu-eu seubab." Geujaweueb lé Aisyah, "Nabi Muhammad itu Quran yang berjalan." Jadi akhlak Nabi peue nyang ka na lam Quran nyang keu lagèe nyan. Maka Allah lam Quran geupujoe Nabi, "Ya Muhammad, innaka la'ala khuluqin azim." Gata Muhammad punya akhlak yang besar. Gata gèt that akhlak. Allah sendiri geupujoe Nabi. Maka geukheun lé Aisyah, "Nabi Muhammad itu Quran yang berjalan." Lagèe lam Quran laju. Itanyoe tanyong gob kiban lakoe droeneuh i rumoh, lakoe lôn, Quran nyang teupriek. Cit awak priek Quran. Ya. Maka ureueng inong dakwah i rumoh. Kiban cara tadakwah keu aneuk beugöt, akhlak beugöt. Ha, keu aneuk tete batat, aneuk meutuwah that, keu aneuk meutuwah, meutuwah, aneuk meutuwah. Lôn deungoe saat nyoe sira lôn jak keunoe. Lôn eu bak HP sira lôn duek-duek lam moto. Rupanya na ureueng cerita teungku. Imum Mekah nyang keunan, imum nyang dong-dong imum di Mekah, peue ikheun nyan Rahman As-Sudais, Sudais nyang mana gua? Nah, imum Mekah nyan, imum Masjidil Haram. Rupanya imum Masjidil Haram nyan geupeugah meunoe cerita. Nyang cerita lé teungku nyan meunoe lôn deungoe lôn. Rupanya i teungku nyan watèe ubit-ubit manyak-manyak geuh nyan, nyan As-Sudais. Watèe manyak-manyak geuh nyan bak saboh uroe mak geuh nyan geumagun, cukôp mangat geumagun. Geumagun geuundang teuk ureueng syekh-syekh geuundang. Artinya syekh nyan ureueng-ureueng saleh-saleh geuundang u rumoh. Ka lheueh geumagun lé mak geuh cukôp mangat. Magun, geubeudôh geuh nyan, geuh nyan ubit mantong geuh nyan Sudais nyan. Geubeudôh geucok teuk anoe teungku meugiak preuet teuk lam masakan mandum geuboh anoe. Manyak geuh nyan. Geuteupeue lé mak geuh geumeu'oh, "Ya Allah," teungku geupeugah bak ayah Sudais, "Pakon meunan akai kah aneuk meutuwah? Keupeue kajak boh anoe dum aneuk meutuwah lam masakan? Alah, ya Allah, ya Rabbi, aneuk lôn, ya Allah, meunyoe lagèe-lagèe nyan akai, ya Allah, teungku neubi, ya Allah, aneuk lôn nyoe beujeuet keu imum manusia mandum, ya Allah." Beujeuet keu imum manusia. Rupanya jeuet keu imum Mekah kan. Sampai uroe nyoe, aneuk mak geuh, geuh doa mak geuh geutông lé Allah. Watèe geumeudoa mak geuh beujeuet kah keu imum manusia, aneuk meutuwah, beujeuet keu imum masyarakat dum, rupanya jeuet keu imum Masjidil Haram. Nyang doa ureueng chik, bukan? Ya, dakwah. Itu nyoe kan, teuh beungèh doa nyoe, oh, oke. Sot lé malaikat, "Amin." Hana jeuet keu bui biet-biet, akai lagèe akai bui. Nah, ni. Macam takheun, keutat paléh kah, aneuk paléh kah. Geuseuôt lé malaikat, "Amin." Mupaléh deuh. Tok-tok nyang meurumpok iteunak, meukuboh-kuboh iteunak gob. Ya, meunan. Nyang keujeuet bèk meunan. Ya, geutanyoe ureueng chik. Teuwoe aneuk miet sab. Nyang keu beumenyambung tanyoe. Teuh geuteungku geupeurunoe lé gurèe noe, teuwoe meusi seumeubeuet bak-bak dayah kan. Teuwoe aneuk meutuwah bi saleuem, teuh tamong rumoh, "Assalamualaikum," beuseuring, "Assalamualaikum." Gèt. Ipak guru rumoh sikula beuseuring, "Assalamualaikum." Iwoe aneuk miet meuitéh teuk. Amanah teungku, amanah guru. Bah iwoe aneuk miet itéh, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Mak teungoh teumeurah likot. Rumoh, mon, lam rumoh, mon lawét nyoe kan, di bak depu. "Assalamualaikum." Geubeudôh mai geucok ija andok geupalét, geuplueng ju mak u luwa gak buka pintoe. Ban geubuka pintoe geudong geukalon meusaboh nyan. Hana ureueng geuh. Geu-eu aneuk geuh nyan geudong bak aneuk. "Soe kheun assalamualaikum?" Ya kan? "Lôn, Mak." "Assalamualaikum, Mak." Susah gob-gob. Engkau jak lét ma keu keudeh kon. Ha. Rupanya ideungoe lé aneuk, i teungku geuyue bi saleuem, di guru geuyue bi saleuem, teuh tawoe geuyue lét ma, seudangkan ma lôn gobnyan, kon payah geuplueng gobnyan ikeue kulét lôn likot. Jadi han nyambung, itu bukan dakwah. Dakwah. Ikeue aneuk teuh, taneuk jak, tanyoe tapraktek keu aneuk. Taneuk jak i rumoh, ban taneuk meurumpok ngon lakoe, salam, "Bang, lôn jak u keudè siat jeuet." "Ho kajak?" "Hai lôn teubiet keunan u keudè siat, keunan jak u Sigli uroe nyoe, ka uroe ramé-ramé keunan jak beulanja." Oh jeuet, ka siap mandum, ka lheueh taboh budak-budak, ka lheueh tapakèk masker kan. Ha, ban tajak aju aneuk teuh na inan. Tamumat jaroe ngon lakoe. Mumat jaroe ngon lakoe, cum jaroe lakoe. Lôn jak lé beuh, gét, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lakoe. Tatawoe keu nyan cit. Ban tawoe teuh tatok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Lakoe inan teugom lom jaroe lakoe, cum lom. Kalon lé aneuk, "Masya Allah, mak lôn ngon ayah lôn kok romantis." Ya, romantis. Bukan watèe pajoh bakso selfie romantis. Nyang peue romantis nyan? Nyang paih ro mandum watèe. Romantis di saat aneuk peurumoh pulang meunyoe na seumayang jamaah i rumoh, mantap lah kan? Bereh lah kan? Lakoe dong imum, Allah, watèe mugrib. Ka siap mandum peurumoh, ka siap, ka sôk jati leukong, aneuk miet ka lheueh tapeusôk topi mandum. Lakoe dong imum, Allahu Akbar. Ingat peurumoh, "Ya Allah, Tuhanku," lagèe imum Masjidil Haram geude peurumoh. "Ya Allah, Tuhanku, lakoe lôn lagèe imum Masjidil Haram." Padahai peue Masjidil Haram, meuseujid Bambi nyang jeugeudong. Ya kan? Peurumoh samping, "Allahu Akbar." Aneuk teuh na i likot, "Allahu Akbar." Aneuk miet peunoh, ka idong lam kama, kudeuh ka bak sagoe lemari keudeh. Ulôn teubaca doa teuh sab, lakoe baca doa, peurumoh likot, "Amin." Aneuk miet likot, "Amin." Udah nyan, "Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina." Mumat jaroe, peurumoh ilèe phon krum teugom jaroe lakoe. Ya kan? Ban geuteugom jaroe lakoe sab lagèe abang nyang geuteugom jok abah teuôt, "Bang, neupeumaáh dosa lôn lahé batén. Seulama 20 thôn ka tanyoe meukawen. 12 droe ka aneuk miet." Hah? Oh, 20 thôn, kon 12 droe, salah, salah. Seulama ka 40 thôn atau 30 thôn tameukawen, Bang, lapan ka awak nyoe. Neupeumaáh lôn, Bang, ateueh keusalahan lôn, kadang na pernah lôn magun, Bang, tabeue sir na masen, mamèh. Neupeumaáh, Bang, padahai droeneuh cukôp hék uroe malam neumita raseuki. Neupuwoe rumoh ngat mangat, neuh kadang-kadang teupeutrok rumoh, Bang. Kadang-kadang ka masen lôn tagun, Bang. Nyata barosa nyang masen nyan, Bang, hana kusaja, sira meutunggeng mandum dalam. Gét keu lakoe. Bèk lé hana deungoe, ya? Ka geupeugah lé Abi Afidin aneuk eu teuk Walid neupeugah haba keupada nyan teuk, meunyoe ureueng ka hana meukeudek lé, ka seungab mandum, ka sép keupada nyan. Meunyoe ureueng ka seungab mandum, berarti ka abéh meulinggai, peue tapeugah haba. Tawoe jeuet peugah pengumuman keulai, berarti jamaah Sirul Mubtadin nyang na di Cot Paleue ka abéh meulinggai mandum. Sama dia lam urusan. Bukan lé? Meunyoe meunan nyan keu dakwah ka, Nabi tanyoe dua macam keu dakwah. Na dakwah bil hal, tingkah laku, alèh nyan dudoe dakwah bil ma, peue maoh droeneuh? Bil maqal. Makna maqal, qala berkata, bil maqal artinya dengan perkata. Nyoe dakwah gét dakwah malam nyoe dakwah bil maqal. Watèe saat Nabi ka geudakwah bil maqal, nyoe keu dakwah bil maqal nyoe nungku nyan nyang brat resiko. Dakwah bil maqal rayeuk resiko. Nabi tanyoe payah geutinggaikan nanggroe Meukah, Nabi geuhijrah u kota Madi gara-gara dakwah. Nabi Musa keu soe geudakwah nan tusoe, dakwah Nabi Musa keu soe? Keu Fir'aun. Bak Fir'aun geujak, geujak kheun bak Fir'aun, "Fir'aun, ka kheun Fir'aun hai. Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Cukôp beungèh Fir'aun. Beungèh Fir'aun, "Hai Musa, kah kèe peulara." Nabi Musa na pernah geupeulara, ipeulara lé Fir'aun. Panyang cerita, teungku, sampai geuteumeung tarék janggot Fir'aun, nyan panyang cerita. Bèk tapeugah nyan, dah teumeung peugah keu cerita Nabi Muhammad. Jadi Nabi Musa pernah geupeuhanyöt lé mak geuh lam krueng ku, hanyöt keu dibak Fir'aun, ipeulara lé Fir'aun. Rupanya beungèh that Fir'aun karena nyan, ibeudôh ilét Nabi Musa. Nya, watèe jilét ipakat pasukan nungku. Plueng Nabi Musa trôh bak Laôt Mirah. Ya. Sampai Nabi Musa geucok tungkat geupéh lam ie beukah laôt, plueng Nabi Musa lam laôt sampai lham Fir'aun lam laôt. Rupanya ilét Nabi Musa gara-gara geudakwah keu Fir'aun. Meunyoe meunan dakwah bil makal nyoe ngon babah nyoe brat risiko. Nyang keujeuet bèk neupiké droeneuh mangat dakwah meunoe ko. Ladôm na teubayang ureueng mangat that awak dakwah tiep malam si manok, droeneuh si manok neuteumiké. Mangat that teungku-teungku dakwah nyan tiep malam pajoh mangat, kan pajoh mangat nyoe ulèe Arab beureutoh. Ikamoe putéh ôk, kon putéh ngon tuha, ku putéh layèe, Abi Afidin jeuet ka putéh ôk tu. Sadum ngon lôn. Ka putéh ôk, ikamoe putéh ôk layèe kon tuha nyoe. Putéh bak meujak-jak keudroe. Ha, bak tiep malam meuseumike kiban cara. Nyoe golom tantangan lawét nyoe brat tadakwah ku. Icaci lé gob, jikheun lé gob, macam jiancam macam. Brat. Ha, na tom pernah neudeungoe Teungku Ahmad Dewi? Toe ngon gampông Abi Afidin. Lewat nyoe dari hinoe, lewat Kuta Binjai keudeh, bak gob nyang langsong laju gampông Ahmad Dewi di Cut. Di Cut. Ahmad Dewi sampai uroe nyoe hana nampak kubu Teungku. Hana nampak kubu Teungku Ahmad Dewi. Malah na pernah ipeugah soe nyang meureumpok kubu Teungku Ahmad Dewi 1 miliar ibayeue. Hana nampak kubu Teungku. Nyan ban beungèh keu Teungku Ahmad Dewi. Pakon gadôh Teungku Ahmad Dewi? Gara-gara dakwah. Nyan eu resiko dakwah. Meulikot awak Teungku Ahmad Dewi mubuet lom ureueng daerah Bagok, Daud Paneuk. Na tom neudeungoe jameun? Teungku Daud Paneuk, Teungku gadôh cit. Tapi kita nyoe nyang panyang mantong gadôh, ya, nyang Paneuk gadôh ada dakwah. Ya? Hai. Di gampông tanyoe Teungku, hai. Teungku Zakaria jameun. Pak-pak dah, ya timbak bak dayah. Kenal lama? Hai Teungku Zakaria keunan nyang awai teuh dakwah watèe masa-masa dom, nyang timbak, nyang bak dayah timbak nyang teuh nyan. Ah, daerah nyoe kan? Ah, empat simpang lé, anu. Brat, Teungku Rahman BTM ka almarhum, Allahumma ghfir lahu, Teungku. Payah éh lam penjara, dakwah. Mai droeneuh Teungku ka lheueh, galom, lam lakèe bèk. Man lam moto Rio, ka lheueh. Lam moto Rio ipeue éh. Sajan prang ku. Teungoh lôn dakwah beureutoh beudé, muprang geurudang-geurudung, beureutoh bom teungoh lôn dakwah. Ka lheueh lôn rasa, di. Hana ureueng ijeuet dakwah watèe nyan Teungku. Lôn jak dakwah bak teungoh kota Idi pernah jikoh listrik keunan, maté lampu tu. Sigura-gura, ya. Lampu sigura-gura, tiang sigura-gura ikoh. Ipeuduek bak teungoh kota Idi, jipeuduek meusén bot Teungku, ipeuhu lampu, ipatroli ngon Rio. Lôn dakwah Teungku. Tho keuneuk dakwah bak kota Idi, gampông Ishak Daud, ya. Pernah dikuasai lé GAM 17 jeuem muprang Teungku, iék bendera punoh mirah kota Idi. Hana soe jeuet dakwah, lôn lé dakwah. Lôn pernah icok lé Kopassus, ipeuék lé Kopassus lam moto Kopassus, yue dakwah lôn. Lôn dakwah ju Teungku. Alui mirah nyan watèe gampông Abi Afidin nyan. Woi, cukôp ngeuri alui mirah nyan Teungku. Jimuprang pernah itimbak i sampéng lôn Teungku. Puam itimbak lé teuntra i sampéng lôn. Ureueng lam moto geukrip beureuh krik. Ipeugah lé teuntra nyan, "Tembak aja supirnya." Supir ka itreun, lôn i dalam. Kadang itimbak jeudeh lôn. Nyan, droeneuh teunang até nonton deungoe. Cit galak deungoe maté lôn. Nyan galak. Brat resiko dakwah. Meunyoe meunan, nyoe keuh dakwah Nabi dua macam, dakwah bil hal, dakwah bil maqal. Meunyoe meunan malam nyoe tanyoe tajak bak dakwah. Nyan, peubuet tanyoe bak dakwah nyan. Tajak tueng ileumèe. Ah, ci deungoe. Nyoe malam nyoe tanyoe peugah teuntang ileumèe. Ureueng nyang tueng ileumèe, ci neukalon. Nyoe tanyoe nyoe na sifeuet. Ah, aneuk deungoe nyoe. Peue cit droeneuh teulewat aneuk miet, aneuk miet neu. Lagèe hantom ureueng kah? Ka. Hai. Na manusia nyoe na tipe basa tanyoe, na tipe lagèe tanyoe bloe HP ke ya. Tanyoe bloe HP keu na tipe, baik tanyoe peue HP Oppo kan. Ah, tipe padum droeneuh pulan, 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 ya kan. Meunyoe meunan manusia nyoe na tipe. Ya, cara tueng ileumèe. Ci deungoe lé, cara tueng ileumèe na tipe manusia. Yang pertama manusia nyoe na tipe gobnyan lagèe tanoh. Meunyoe bahasa tanyoe sifeuet manusia lagèe tanoh. Yang kedua manusia nyoe lagèe gapeuh. Yang keulhèe manusia nyoe lagèe ôn keuladi, ôn leubue. Aci neu nyang pertama tanoh. Nyoe sifeuet manusia lagèe tanoh. Nyoe cukôp göt ureueng meunyoe sifeuet lagèe sifeuet tanoh. Meunyoe taeu tabiat tanoh, nungku cit göt tanoh. I tanoh nyoe tacangkôi itheun, tagilhô itheun, tabloh-bloh itheun, tatoh èk u ateueh tanoh jeuet, tapeubloe pih jeuet. Ya kan tanoh kan? Cukôp saba tanoh. Saba that tanoh. Ya, meunan. Cuman beuneuteupeu saba-saba tanoh nyoe, entée saboh saát imeungamok cit tanoh. Pane saba sabe Teungku, entée dudoe tanyoe iuet lé jih. Teuka maté kau talop lam pruet jih. Maka sigoe-goe na imubuet tanoh Teungku, longsor nyan tanoh, sifeuet tanoh teuka imeungamok sigoe-goe. Tapi na meungamok teurakhir tanoh, nyoe keuh geucok tanoh lé Allah singoh geugom donya nyoe, nyoe tanoh geusumpom u ateueh teuh. Rhot langét u ateueh teuh geugom tanyoe. Nyan meunan. Aci neueu manusia sifeuet tanoh. Tanoh nyoe sigoe itôh ujeuen Teungku. Jitôh ujeuen mulai mugreb sampai suboh. Suboh ipiôh itôh ujeuen, alheuh ipiôh nyan ipiôh ju bék itôh lé sithon. Sithon hana itôh-tôh ujeuen. Tapi meunyoe takueh tanoh, na ié lam tanoh. Bak kayée Teungku na nyang sithon hana ujeuen udeb ih. Nyang bak u Teungku sithon jeuet hana ujeuen udeb ih. Pakon udeb? Karena na ié lam tanoh. Mantong na ikeubah ié. Artinya tanoh nyoe bahasa geutanyoe meunyoe bahasa aneuk muda lawét nyoe rayeuk ram ikheun. Rayeuk penyimpanan. Maka na manusia nyang sifeuet lagée tanoh. Sigoe itôh ujeuen sithon itreun. Na ureuëng malam nyoe lam kawan nyoe lagée nyan. Sigoe tadakwah malam nyoe, keu thon ukeue mantong tinggai keuh. Nyang sigoe tadakwah, ukeue meurumpok ngon gobnyan geupeugah lom, "Hai Teungku, ka lheueh neujak bak kamoe ucot paleue jameun, bak dayah Abi Afidin. Watée Teungku peugah pulan, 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 ilôn geuthat ingat lôn Teungku." Nyan berarti lagée tanoh nyan, rayeuk ram. Saboh. Nyang keudua, na manusia malam nyoe lagée gapeuh. Tacok gapeuh tatiek lam ié bulut. Lheueh tapeuteungoh gapeuh nyan hana musti tapeuduek bak uroe Teungku. Keunong angén nyan sijeuem ka tho gapeuh. Siteungoh jeuem ka tho gapeuh. Meunyoe meunan hana treb beurtahan. Nyang keujeuet na ureuëng malam nyoe lagée nyan. Lheueh tadakwah keu gobnyan malam nyoe, ék keu singoh tinggai keuh. Singoh tinggai lé lagée thon lom. Ah, berarti bagaih tuwoe keuh. Nyan lagée gapeuh. Nyang keulhée na manusia lagée ôn keuladi. Nyan, na tom neudeungoe ikheun lagu lawét nyoe. Tamsi tarah ôn keuladi, ka habéh ié bulut hana. Nyang bék panyang lé tatarek nyan, takuah lagu kasét gob. Na ureuëng lagée ôn keuladi, ôn leubu. Bah tanyoe Pidie peue takheun ôn empeuk. Ah, jitôh ujeuen mulai mugreb suboh ipiôh. 5 menit ipiôh ujeuen tajak jeungeue teuh bak ôn birah nyan. Meusapeue meusaboh tijoh tan tinggai Teungku. Simalam beungoh ujeuen meusaboh tijoh tan tinggai. Nyang keujeuet na ureuëng malam nyoe lagée nyan. Tadakwah sampai poh 2 malam meukuboh-kuboh ya ban Teungku lewat pintoe pageue geuteubiet meusapeue tan tinggai. Ha, nyoe tamsi ôn birah atau ôn keuladi bunoe. Maka lhée macam tipe manusia cara tueng iéleumé, nyang keujeuet udeb tanyoe lam donya nyoe lhée macam. Uta lhée macam Teungku, na ureuëng nyang geuboh nan saleh. Ureuëng udeb lam donya nyoe lhée macam tu. Nyang pertama saleh, nyang keudua salah, nyang keulhée saluh. Saleh, salah, saluh. Ha, ta-eu teuk nyang teuh tanyoe. Peue saleh, peue salah, peue saluh tanyoe. Ureuëng nyang saleh nyan ureuëng nyang tuoh pakèk watée. Allah Taala geubri watée keu geutanyoe siuroe simalam 24 jeuem. 12 jeuem malam, 12 jeuem uroe. 24 jeuem, beurangkateue jeuem tabloe dub nan watée. Neubloe jeuem murah ngon jeuem meuhai watée sadum di dalam. Neubloe jeuem 7.000 atau 70.000 neubloe jeuem. Ét poh 12, lewat poh 12, pasti poh 1. Nyan jeuem 70.000. Neubloe jeuem 70 juta, lewat poh 12, poh 1. Neupat beda ata ureuëng gasien ngon ureuëng kaya? Kan sadum poh. Man beda bak ijak sagai. Ladôm na nyang modern meusi inoe hat, nyoe teungoh 11, bak tanyoe ata ureuëng gasien na nyang ka poh 4 malam. Ata maté beuklam hana geuboh bateri. Ijak sagai, tapi watée teutap sadum. Meunyoe meunan ureuëng nyang saleh, ureuëng nyang tuoh pakèk watée. Allah Taala geubri keu geutanyoe lam donya nyoe hana nyang gratis. Upo aneuk miet dum? Lôk ju lam kulah, ya. Ka. Meunyoe meunan cit neukalon, Allah Taala peue nyang geubri keu geutanyoe lam donya hana nyang gratis? Hana. Ipeugah lé ureuëng Allah memberikan nafah keu geutanyoe sangkira geuyue bayeue Tuhan nafah nyan cukup nyan pulan. Ipike lé ureuëng gratis, hana ku. Aci neukalon beuh hana nyang gratis dalam udeb tanyoe. Allah geubri harta keu geutanyoe. Harta nyoe geutanyong singoh di akhirat beuhan. Geutanyong, geuhisab lé Allah. Pane harta nyan ho kaba, dari pane harta ho kaba, pat kapakèk. Meunyoe meunan, meunyoe geutanyong lé Allah Taala, berarti kon gratis. Allah geubri aneuk geutanyoe nyoe gratis? Hana. Geutanyong lé Allah bak ma, geutanyong bak ayah, aneuk lam donya ho kajok. Na katham taipeubuet salah, na kayue bak buet göt. Meunyoe meunan mandum na tanggong jaweueb, meunyoe meunan kon gratis ku. Allah geubri peurumoh keu geutanyoe, na gratis? Hana, droeneuh ureuëng inong geujok keu kamoe agam kon gratis, nyang keu jih payah taba jeulamé ku. Hana gratis, walaupun kadang tamita cara untuk beumeuteumé beugratis kan. Hai mutu jih meunoe ku model nyang isi manoe ngon sibak sabon jak tampan bak kulah malam kan. Ah, sang-sang kon gratis, pane gratis ka bayeue cit ujong. Nya meunan. Rupanya hana gratis dalam udeb. Peurumoh-peurumoh geutanyong lé Allah Taala, pane ho kaba peue kayue peurumoh keu singoh, geutanyong lé Allah. Allah geubri watèe, nyoe watèe mantong geubri lé Allah Taala. Watèe nyan geutanyong watèe. Maka Allah lé geubri watèe keu geutanyoe. Meunyoe ngon watèe geutanyong laén peue lom. Maka Allah lé geubri watèe keu geutanyoe, Allah geumeusumpah ngon watèe nyan. Wadduha, demi waktu duha. Duha nyan pajan? Beungoh, ya? Ka seumayang duha ka watèe beungoh? Ah, beungoh geumeusumpah Tuhan. Wal laili, demi waktu malam. Malam-malam geumeusumpah Tuhan. Wal asri, demi masa. Demi masa nyan, demi waktu, demi jam, demi detik, demi menit. Allah bersumpah. Wal asri, demi masa. Innal insana lafi khusr. Manusia dalam keadaan rugoe. Meunyoe meunan demi waktu, demi detik, Allah geumeusumpah tanyoe rugoe. Innal insana, keubiet-keubiet. Nyan meunyoe basa ureuëng beuet, inna taukid. Geupeukuat lé Allah, keubiet-keubiet manusia nyoe lam keuadaan rugoe. Illal ladzi, ya, baru hana rugoe. Nyang hana rugoe soe? Illal ladzina amanu, ureuëng nyang beriman. Illal ladzina amanu wa amilus salihah, dan beramal saleh. Nyang keu ureuëng saleh nyang hana rugoe. Soe ureuëng saleh nyan? Wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Ureuëng nyang menganjurkan manusia, nyang pingat gob, wa tawasau bil haq. Bithèe keu gob, meunyoe basa geutanyoe. Ha, yang menyuruh orang lain dengan kebenaran, wa tawasau bis sabr, dan ureuëng yang menyuruhkan orang lain dengan, ha, nyang keu ureuëng saleh nyang hana rugoe. Meunyoe meunan Teungku, ureuëng nyang hana rugoe ureuëng saleh. Nyang keujeuet ureuëng saleh nyan, ureuëng nyang tu'oh pakèk watèe. Siuroe simalam 24 jeuem Allah geubri watèe geutanyoe. Ureuëng saleh udeb geuh 24 bagi lhèe. 24 bagi lhèe padum? Lapan. Lapan tambah lapan, 16. 16 tambah lapan, 24. Nyang keujeuet ureuëng saleh udeb geuh 88 jeuem. Ureuëng saleh udeb geuh 88 jeuem. Peue ta udeb 88 jeuem? Artinya 8 jeuem geuibadat. Nah, ureuëng saleh, 8 jeuem ibadat. 8 jeuem geuhareukat. 8 jeuem geuistirahat. Ya, udeb tanyoe lam donya, meunyoe ék tapakèk nyoe 88 jeuem nyoe ka saleh tanyoe. 8 jeuem hareukat, 8 jeuem istirahat, 8 jeuem ibadat. Di ureuëng nyang saleh nyan, ku meusti reutak Imam Syafi'i, jameun Imam Ghazali, nyan dalam watèe istirahat nyang 8 jeuem nyan geuteumeung karang kitab keu geutanyoe. Itanyoe uroe nyoe na trok 8 jeuem siuroe simalam taibadat? Pat takub. Itanyoe taseumayang siuroe simalam limong boh watèe. Nyan seumayang limong boh watèe Teungku siuroe simalam. Nyan paleng teuga standar that taseumayang keu 6 menit sagai. Saboh seumayang keu 6 menit. Ma meunyoe 6 kali 5, 30. Berarti siteungoh jeuem sagai keu Tuhan. Siteungoh jeuem keu Tuhan, geuyue 8 jeuem. Tapi siteungoh jeuem keu Tuhan. 7 jeuem siteungoh teuk watèe ibadat ho taba? Ho ka taba? Tapeuplueng bak keujeuet nyoe le hareukat ko. Geuyue hareukat 8 jeuem, tatamah 7 jeuem siteungoh, ka 15 jeuem siteungoh ko, 15 jeuem siteungoh keu hareukat. Ha, geuyue istirahat 8 jeuem. Uroe nyoe na ureuëng geuistirahat 8 jeuem? Hana lé ko. Pajan taistirahat uroe nyoe? Itanyoe lalée ngon HP, Teungku, simalam beungoh na nyang takalon. Ih, kamoe pajan meukalon, hai, tatawa-wa dakwah, tatawa poh 3, poh 4 malam mantong ipep-pep bak HP ureuëng. Na nyang karab suboh keudeh, hana geu-éh-éh bak HP na. Nyang teumeunak meugasui teumeunak, nyang silak roh pih habéh roh-roh geusilak. Nyoe. Bak simalam uroe nyan lôn jak na ngon supir i Peuleumah, di Peuleumah, bak lôn sineuk teungku pat teumeunak. Uma ureueng tanyoe, ureueng i Pidie nyoe. Sabe-sabe Pidie keuh, uma ya Allah, teungku, watèe teumeunak, tajeuet deungoe. Hai bahasa ara katée apa lé? Ara katée, ara katée pane na bahasa kamoe keu Pidie. Ya kamoe na kheun keu ara katée, hai neuteupeue tan keudeh daerah lôn nyang keu ara katée, neuteupeue. Uma ya Allah, teungku lôn kalon leukiet that teumeunak ku. Aku ilong na cit kuteumeunak bak dakwah tiga ke, tapi hana roh makhraj lagèe jih. Jih roh that makhraj kulôn. Mutasydid keudeh teumeunak. Na nyang panyang nam hareukat. Masya Allah. Nyan ka hana éh lé malam. Aci neukalon uroe nyoe. Nyan di gampông lôn teungku, i Meu malam. Watèe musém Meu teungku, moto Meu lheueh mugreb itreun, suboh hana piôh. Lang blang. Nyan ka hana istirahat lé neu. Watèe istirahat, yue 8 jeuem hana istirahat lé. Jinoe ka musém moto keumukoh teungku. Ipudeb lampu lheueh mugreb, suboh hana piôh teungku, i keumukoh, malam-malam i keumukoh. Nyang tapreh ukeue nyoe awak seumula malam pakai senter bak ulèe. Teutatanyong peujeuet malam-malam, hai tem teungeut ku teungku. Pasang lampu tu. Nah, hai daerah lôn na nyang ka mubuet na, yak boh neuleueng malam, yak boh neuleueng malam pakai senter. Na nyang pernah yak tak ateueng malam. Pakai senter, nyang tapreh seumula ju. Ukeue sang lang blang nyan lagèe lang neuheun ju pakai lampu mandum malam-malam mubuet. Nyan kalon. Maka ci neueu teuk na keudè bak tanyoe tateubiet malam nyoe boh tajak rata keudè, taeu teuk na keudè tuléh siang malam, ya kan? Keudè siang malam. Ya, beuna. Peue siang malam, artinya siang ka jeuet keu malam, malam ka jeuet keu siang. Uroe ka jeuet keu malam, malam ka jeuet keu uroe. Lam keudè, berarti hana teubiet lé kan? Lam keudè nan. Jak beuet hana lé geuh nyan, seumayang jamaah hana lé geuh nyan, gob sakét hana jak geuh nyan, gob meulinggai hana roh geuh nyan, meulinggai geuh nyan barô roh gob. Nyan ban ka watèe ubena ka peuplueng mandum, istirahat han meuteumeung, ibadat han meuteumeung, mandum ka keu hareukat. Tapi kaya di nan cit. Pat nyang ka kaya tu, nyang hana éh uroe malam mita péng, dub nan cit. Nyan. Ijih kaya hana teugantung bak hareukat. Hareukat nyoe, nyoe hak sagai tamita. Tapi kaya ureueng kon ngon hareukat. Na tom neueu ureueng kana keu lam gampông, "That beu-o seuiet kah nyang keujeuet gasien keu ikah." Ya kan? Watèe takheun nyang gasien kah beu-o seuiet, karena beu-o gasien nyoe. Tapi na ureueng nyang geukeureuja uroe-uroe malam gasien cit, kon beu-o keuh. Na nyang ureueng malam-malam geutempé ban ku, malam-malam inan ateueh kompresor teungoh geubuka bengkel malam, geumeukat minyeuk malam bak galon hana éh. Saban cit. Hana cit kaya, dak mudeh meuijo kaya lagèe tarueng nyan. Meunyoe meunan kan ku, raseuki ka lheueh geuatô lé Allah, cuman hak sagai ikhtiar. Nyang keujeuet udeb tanyoe kon makna jih roh taéh-éh tapreh tahah babah langèt, kon cit. Nyang taneuk peugah bèk sampai gara-gara mita raseuki tuwoe keu Allah. Meunyoe meunan ci neueu teuk ureueng saleh, ureueng saleh hana mita raseuki ku. Tapi ci neueu soe kaya ureueng saleh-saleh nyan ngon tanyoe. Abu Kuta Krueng na tom neueu geujak tulak moto meu lam blang. Na geujak u blang Abu Kuta Krueng? Hana. Abu Mudi na geujak u blang? Hana. Tusop di Jeunieb na geujak u blang? Hana. Moto Alphard geupakèk. Tusop uroe nyan Alphard, nyoe sang ka gantoe Vellfire sang. Alphard. Iga nyan Alphard geuduek, itanyoe laleng Al-Fatihah. Pakon han tateumeung duek Alphard, Al-Fatihah hana beutôi tanyoe. Oh, ka keu ngon Al-Fatihah. Hai mandum ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Pane pah Al-Fatihah? Al-Fatihah hana pah Alphard. Oh, meutalumpoe ha rumpok. Mai droeneuh ka lheueh neuék nunggu Alphard. Alhamdulillah ka. Moto droeneuh, moto gob. Na ureueng di Nagan Raya di Nagan Raya Teungku, daerah Alu Bili Nagan Raya. Ureueng bloe-bloe sawét. Geumeukaôi beu ék geupeugöt gudang sawét ini itu pulan puléh, geumeukaôi keu lôn. Kaôi teuh keu lôn, geubloe moto Alphard. Watèe lôn jak keudeh, uroe jih Teungku geujak tueng sigoe sikarau. Geupuyue peudong moto-moto lôn, geupeuék lam moto geuh Alphard. Nyang keu kali lôn teumeu'ah rasa Teungku. Mai droeneuh hom neuh. Ha, ka meuteumé ék Alphard lôn, geumeukaôi keu lôn. Ya, malam nyoe soe na rencana meukaôi ju lom. Bukai lé. Meunyoe meunan cit kalon teuk ureueng saleh nyan peubuet geuh. Taeu keunan hai, keunan beularat nan. Abu Langkawi. Aci neueu Abu Langkawi, peubuet geuh ureueng nyan. Hana buet sapeue ureueng nyan, seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet, piôh seumeubeuet, geuseumayang, geupiôh seumayang, seumeubeuet. Meunyoe na geupiôh siat, geupajoh bu, siat geupajoh bu, itanyoe siat pajoh bu. Di ureueng saleh nyan meunyoe na siat geuéh, itanyoe siat taéh. Nya kan? Nya ni beda ureueng saleh ngon ureueng salah. Abu Paya Pasi na neutom neuturi? Hai Abu Paya Pasi. Di sampéng gampông Abu Acik, peue sampéng gampông Abi Afidin nyan, di Kuta Binjai. Ya kan? Abu Paya Pasi tu. Meunyoe neueu rumoh Abu Paya Pasi, masya Allah, cukôp raya rumoh Abu Paya Pasi, cukôp raya that-that rumoh Abu Paya Pasi. Tapi beuneuteupeu nyan, lam rumoh Abu Paya Pasi nyan na meuseujid di dalam. Lam rumoh na meuseujid. Di dalam leungkap na, trok bak jeungki na. Jeungki-jeungki na lam rumoh. Teuta na ruangan teungku lagèe rumah makan di dalam. Keupeue na kurusi teuhias mandum. Rupanya jamé Abu Paya Pasi hana nyang uroe nyang hana jamé. Teutrok keunan duek ju lagèe khanduri pesta sabe-sabe lam rumoh nyan. Geukhanduri keu gob. Trok jamé ureueng jak saweue Abu Paya Pasi meumoto-moto jak geubi bu dum. Nyan ban Abu Paya Pasi nyoe. Nyan Abu Paya Pasi 2014, ilôn lôn jak u Tanoh Suci, meusigoe ngon Abu Paya Pasi. Abu cit ka sering geujak, ilôn rhot meusigoe ngon Abu meusapat maksud jih. Watèe meusapat ngon Abu di Tanoh Suci teungku. Nah, watèe kamoe di Arafah, di Mina kan, bermalam di Mina kan, lôn cok tika, na tika plastik ka tameubloe idéh, kuleueng tika duek ngon Abu Paya Pasi peugah haba ngon Abu. Teuka hék peugah haba Abu, geukheun lé Abu bak lôn. Lôn éh siat, gèt Abu, geucok tah Abu geupeuduek aju inan, geuéh ateueh tah, geupeurubah aju droe ateueh tah. Ban geupeurubah droe ateueh tah Abu plak geupet mata, teungeut aju mi Abu. Meugroe-groe aju teungeut geuh lôn kalon ateueh muka Abu, ya Allah, teungku sang treb teungeut Abu, sang meuhé-hé geuh Abu. Abu di Arab teungku han ék meutalét, beuku that tajam geujak Abu. Taeun sang inoe payah tamat babak bahô, tamat babak geutiek geuh geujak. Di Arab, prek-prek tinggai tanyoe likot. That tajam geujak Abu, lam uroe tarek nyan crah cruh, crah cruh, ilôn hék lôn lét Abu. Rupanya lôn eu sang hék geuh Abu plak geupeurubah droe ban geuéh meugroe-groe aju teungeut. Lôn pike treb teungku, hana trok meusiplôh minèt, bruh geubeudôh. Geubeudôh geujak tui seumayang ka geujak seumayang lom Abu. Leupah geubeurangkat Abu meulôn teh di ilôn. Lôn peurubah droe teungku cukôp treb, hai tem deungoe dai loading, lé han teupaké rupanya. Plak, teungoh ku ban teungoh ku, ya Allah Tuhanku, jigulong tika-tika gob, hana jaga ku ilôn. Meunyoe meunan ureueng saleh nyan trok bak éh siat. Ya, nyang keu nyang pertama ureueng saleh. Nyang keudua, ureueng salah. Soe ureueng salah nyan? Tinggai seumayang desya rayeuk. Na salah peue hana? Salah. Tapi beuneuteupeu ureueng tinggai seumayang kon punca salah. Aci deungoe beugöt, nyoe beugöt deungoe. Tinggai seumayang desya rayeuk, tapi tinggai seumayang kon punca, nyan nyang kok gawat, kon punca salah. Tinggai puasa desya rayeuk, tapi kon punca salah. Tinggai jakeuet desya rayeuk, tapi kon punca salah. Tinggai haji desya rayeuk meunyoe ka mampu ka lagèe abang ka sép syarat, tapi nyan kon punca salah. Buka aurat desya rayeuk, tapi kon punca salah. Meukat sabu-sabu salah, tapi kon punca salah. Meukat chip salah, tapi kon punca salah. Meunyoe meunan toh cit punca salah. Punca salah dalam udép geutanyoe tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Nyang keu bak tinggai beuet nyan ubena desya meusapat. Gara-gara tinggai beuet. Maka watèe geuceurita lé Abi Afidin, walaupun secara singkat geupeugah bunoe kan, inoe kana nyoe ureueng-ureueng tuha bunoe kana geupeugah kan? Kan? Termasuk murid Abi Afidin nyang muda-muda that geupeugah meuigoe gohlom timoh. Sampai payah boh igoe palsu, goh timoh igoe. Ubu-ubu that. Ha, kan? Ya, nyang paling muda menurut Abi Afidin bunoe umu lhèe peuet ploh bah. Nyan nyang muda. Ya kan? Nyang tuha, na nyang umu 70. Ya, malah geupeugah lom, alhamdulillah, nungku na nyang model beuet Iqra lom, ya kan? Ha, balon deungoe nyang weueh até lôn, ya Allah, Tuhanku, bak geutem beuet meunan mantap that, ya. Ya, ka? Maka lôn peugah bak Abi Fidin nyoe malam nyoe lôn peugah keu masalah beuet mantong. Gèt wali Abi Fidin. Ya, peue-peue nyang meurumpok jinoe lôn peugah. Ka? Aci deungoe lé mi. Maka tinggai beuet tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Ureueng tinggai seumayang teungku, nyan bèk neupike leubeh bahaya. Hai, memang bahaya tinggai seumayang. Tapi beuneuteupeu sidroe ureueng seumayang hana tinggai-tinggai. Meunyoe tinggai beuet, han jipakèk seumayang nyan. Meunyoe tinggai beuet, maka mantap that droeneuh kan tem jak beuet. Nyang keujeuet bèk bangga até lakoe geutanyoe ka seumayang sabe-sabe, aneuk teuh ka item seumayang, alhamdulillah, deungon hana tinggai lé seumayang. Tapi meunyoe hana beuet, han jipakèk. Nyang keujeuet kana ureueng meunoe geupeurunoe geupeuturi nyang kamoe-kamoe ka ureueng jak dakwah kan sering meunan. Tetapi bak saboh rumoh dudoe, po rumoh geujak duek di samping, ladôm trok bak peurumoh geujak duek kan. Ha, geujak peugah haba nyoe, alhamdulillah, teungku that treb, ka kamoe harab droeneuh beutrok keunoe teungku. Siap lewat aneuk geuh nyang gadih. Geutunyok teungku nyang sinyak lôn teungku. 22 ka umu. Nyoe 23 teungku. Thôn 2000 ureueng jih lôn meukawen teungku. Nyan Teungku nyang tuha, ya inong ku. Nyan hai Teungku meutuah lôn peugah bak droeneuh Teungku meutuah, cukôp leupie até lôn hai Teungku meutuah, jiéh malam hana isuet jilbab Teungku, tayue suet hai tem suet jilbab Teungku. Nyan Teungku lôn peugah bak droeneuh, seumayang Teungku, poh 4 ka ibeudôh Teungku seumayang tahajud. Seumayang tahajud sampai suboh Teungku, seumayang sunat fajar, artinya seumayang suboh, lheueh suboh Teungku sambông duha, sampai poh 11 uroe keudéh Teungku seumayang sabe-sabe Teungku. Ipuasa, hai Teungku meutuah lôn peugah bak droeneuh, gob Senin Hameh ipuasa, jih Rabu-Rabu Selasa ipuasa. Pat jih jinoe hinoe bak dayah teuh hana Teungku, ikuliah i Banda Aceh Teungku. Tamat SD roh jih inoe lôn jak jok ju bak kak keudéh i Banda Aceh, lheueh nyan SMP deh SMA nyan ikuliah aju, hana jak beuet. Hana Teungku, jak leuet ma neujak. Mampu tamat na jak leuet ma, kan payah geuplueng jih, ma geuh nyan, ka geuh nyan kan? Ma jih ka geuh nyan? Payah geuplueng nyan ikeue, leuet lé jih ilikot. Artinya keuneuk peugah ma ngon aneuk nyang sadum bangai. Nyan seumayang jih, puasa jih, han jeuet pakék meunyoe hana ibeuet. Neupatéh ban? Neueu lôn buktikan. Nyoe seumayang han jeuet pakék gara-gara hana beuet. Hai. Watée talop dalam kitab, kitab nyang paleng miyueb sampai kitab nyang paleng rayeuk le that-that. Peurtama phon bak kitab, nyan dak tabeuet matan Takrib, nyan ilée phon meurumpok. Adak Bajuri pih nyan ilée meurumpok. Kitabut Taharah. Keu nyan lam kitab phon kan? Puta Kitabut Taharah. Kitab masalah bab meusuci. Maka watée neumeurunoe neujak bak beuet, keu nyan ilée geupeurunoe cara meusuci. Kiban cara peugadôh najih, kiban cara peugadôh hadah, teuh najih rayeuk, teuh najih mutawasitah, teuh najih nyang sangat beurat, mughalladhah dan sebagainya. Ya, teuh najih hukmiyah dan sebagainya. Geupeurunoe najih, artinya geupeuturi ié bak geutanyoe, teuh ié mustakmal, teuh ié mutlak, teuh ié mutanajis, teuh nyang geuboh nan najis, ya, teuh mutanajis, ya kan? Ha, teuh ié mustakmal nyoe geupeurunoe bak tanyoe. Aci neukalon teuk, maka kitab yang pertama, bab pertama dalam kitab, Kitabut Taharah, meusuci lé. Lheueh kitab Taharah, baru Kitabus Salah, baru seumayang. Pakon awai geupeugét meusuci ngon seumayang? Sebab tergantung seumayang bak meusuci. Meunyoe hana beutôi meusuci, hana beutôi seumbah. Tanyoe uroe nyoe ié nyang mantong, nyan ié nyang menyucikan, ié suci menyucikan kadang hana taturi. Ijih ié na nyang suci tidak menyucikan, na ié nyang suci lagi menyucikan. Ié suci tapi tidak menyucikan. Contoh, ya, ikeue meusti ikeue lôn nyoe dua boh. Nyoe na ié Lasegar. Nyoe ié Lasegar nyoe suci peue han? Suci, meunyoe suci, tingkat jeuet tajib sagai. Tapi han jeuet menyuci, meunyoe rah iék nyoe han jeuet ngko. Han jeuet rah iék. Meunyoe meunan trok jieb, meunyoe jieb jeuet. Ya, jieb ju. Ka. Nya, sipeue na ié Aqua. Nyoe suci dan bisa menyucikan. Meunyoe meunan jih suci tajib pih jeuet. Untuk tameusuci ngon jih pih jeuet, jeuet tueng seumayang. Jeuet rah iék, jeuet rah ék. Ya, meunan. Ci neukalon teuk, tanyoe di rumoh uroe nyoe Teungku na lam rumoh tanyoe uroe nyoe lam kama na kama manoe. Ka ya? Boh tajak lam rumoh tanyoe atawa bak meuseujid keu na kama manoe, tajak bak-bak galon na kama manoe. Lam kama manoe nyan keu na kulah. Na kulah. Uroe nyoe na tong lom, tong atô mia tai meukat Teungku. Nyan meunyoe seumpat ié jih hana troh dua kulah ukuran, ukuran dua kulah lam kitab. Ha, artinya kon dua boh kulah, ié beuna dua kulah ukuran jih. Nyan meunyoe seumpat ié niet di dalam, ka sikhan ada kala. Nyan keu ié tinggai meusaboh tima meunyoe takruek tacok jih. Nyan kan ci neukalon teuk kadang di dalam nyan neupereksa di dalam. Man lam kama manoe tanyoe kan, ha, tapeugah Teungku kan hana aman daripada cicak nyoe kan? Itamong cicak ban tapeudeb lampu plak, itoh ék cicak keunan. Meunyoe rhot ék cicak u dalam, nyan ié nyan ka meunajih. Hana musti ék cicak, aneuk nyan binatang nyang ipo-po nyan. Meunyoe maté binatang nyan rhot keunan, bangké rhot. Ijih meunyoe ié niet Teungku, ié nyan hana musti beubeurubah warna, hana musti beurubah rasa, hana musti beubeurubah ié. Tapi meunyoe ié niet, teutap ié nyan jeuet keu najih, keucuali ié le-le. Meunyoe ié kulah raya Teungku, nyan rhot najih u dalam. Nyan geusyarat ilée beubeurubah rasa, warna kan. Bèe jih nyan ban tacôm. Nya, meunyoe hana beurubah, hana peue-peue. Tapi meunyoe ié niet Teungku rhot bangké u dalam, rhot binatang, ya, binatang halôh-halôh nyoe, pluek rhot u dalam, rhot bangké. Meunyoe meunan ié nyan ka meunajih. Nya, tinggai teuh ié lam tong nyan sikhan. Itanyoe ék teuh sakét. Tabeudôh tatoh ék, lheueh tatoh ék meutacrông teuk ié nan, atau tatoh ié, siap tacrông ié nan, bram darah. Sedangkan ié jih ié najih, darah na, darah najih. Nyan ka saban lagée meunoe juga, meunoe neuku neucok gayông, neutheun ié mantong, brum, neutoh ié lam gayông, abéh neurah ék, toh ék, neucok ié neurah ék, saban jih hukôm. Hai dak jih pih ié najih jih kan? Neucok ié jih neurah keunoe na suci? Hana, nyang meunan. Beudôh lheueh tarah bram brum bram brum tacrông laju nyan. Lheueh tarah ék, tabeudôh tasôk rot, tasôk iluweue tanyoe agam. Beudôh tueng seumayang keudeh. Beudôh ya, jak seumayang. Na suci dah. Jeuet pakai seumayang. Ha, gara-gara ié. Nyoe lakée meuáh kamoe nyang tuha-tuha nyang agam-agam. Ha, kan? Kadang peunyakét teungku kana gula, tanyoe kana putai kheun peunyakét kolesterol hana keudeupeue na nyang teutueng ié teungku siat-at ié meucrét-crét ié. Beudôh jak tueng ié keujih ka kan geuyue kan sunat tanyoe teutueng ié teugeureuhem-geureuhem kan. Geuyue geureuhem. Teutueng ié. Geuyue tran bacut geuyue geureuhem. Nyang keujeuet na ureueng agam teuh kamoe keunan WC toto meunoe bak teumpat tueng ié. Nyan, nyan tadeungoe nungku blah radeh. Tapike, ya Allah, dong kupeue keuneuk meulinggai geulah WC. Rupanya kon cit meunan geuyue, geuyue tran lé beuhabéh. Nya, malah tateugon bacut lakée meuáh basa bak brok nab teuh. Tateugon lé beu, lagée ureueng meulinggai. Ureueng meulinggai teuh geuseumanoe kan geuyue urot bak pruet. Geuyue urot peulan-peulan, geuyue teugon bacut memang bék brat-brat. Ha, keupeue supaya ngat habéh teubiet ék. Ah, ngat habéh teubiet najih. Bék sampai tanyoe kan tajak tapeusuci, ju siap tapeusuci, nyan kan. Ban tabeuet, enteuk ban meubot, geupren, iteubiet ék lam. Sabab ureueng meulinggai nyan kan ka teuhah punggong tu. Iteubiet ék lam, meunyoe sempat iteubiet ék lam, ka payah seumanoe lom manyét. Meunyoe keunong bak ija gapan, ija gapan ka payah tarah, kan ka meunajih ija gapan. Ya, ni, nyang keujeuet geuyue urot, geuyue urot ilée. Nyang keujeuet tatueng ié meunan, no. Geuyue geureuhem-geureuhem ilée, ka hék teuh hana lé iteubiet, barô tarah, barô peulop. Ya, itanyoe kan, pre, ju siap peulom moto meukarat, ban tajak ngon moto sewa, siap. Yo, tinggai nungku, cre, ju siap ipiôh tacok ju ié bram tarah, tapeulop ju lé luweue, huap dalam trok lam moto, khuk batuk, cre, iteubiet. Iteubiet meusaboh titép mantong, teutap na pupuk nasi droeneuh. Najih. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, beudôh seumayang. Ka gahék neuseumayang, eh? Ya, meunyoe hana meuoh bab nyan mantong ka meuramah dum seumayang. Ban hana paih seumayang, óh ujong ka hana paih puasa mandum ju hana paih ku. Ya, maka kitab yang pertama taharah, masalah meusuci. Meunyoe meunan teungku, pang ulée segala kesalahan, punca daripada kesalahan hana beuet. Hana beuet. Tanyoe hana beuet teungku, ata-ata haleue jeuet keu hareuem bak tanyoe. Ata haleue jeuet keu hareuem. Neupeuteh puhan. Aci neukalon beuh, nyoe ata haleue jeuet keu hareuem. Neubeudôh lakoe, beudôh lakoe droeneuh geujak u blang. Jak u blang haleue peue hareuem le? Haleue. Beudôh lakoe neuh geujak u blang, geucumangkôi lam blang sampai inan macam, geuteumabu lam blang sampai geuseumula lam blang inan jeuet padé. Ka jeuet padé mantong haleue, ka sibuleuen mantong lah haleue geuh inan lam blang. Sampai ka koh padé, ka na meulhèe buleuen ka koh padé, geucok padé nyang ka masak nyan geupeubloe padé nyan. Haleue peue hareuem? Haleue. Geucok péng, haleue peue hareuem? Haleue. Geucok péng jak bloe bajèe keu peurumoh saboh, haleue peue hareuem? Haleue. Geupuwoe rumoh isok lé peurumoh ka hareuem. Namanya hana beuet, hareuem. Rot jalan teungku jeuet keu hareuem, rupanya roh meubloe bajèe puntông sapai. Imiyueb teuôt gantueng bajèe nyan. Abéh boh-boh beutéh deuh u luwa, meugeuwét-wét i luwa rumoh, ikalon lé gobnyan, bak ikalon lé gobnyan jeuet keu hareuem sôk bajèe nyan. Adak meulam rumoh ikalon lé lakoe, peue ngon bajèe nyan, meuhana bajèe pih hana peue-peue. Nyoe bajèe sikhan boh beutéh geudeuh, meunyoe putéh lagèe boh labu ie ka jeuet, nyang itam lagèe boh ubi teutot. Paki. Meunyoe meunan geusôk bajèe deuh sapai, nyan sôk bajèe deuh sapai, desya geuh, desya sôk bajèe nyan, hareuem sôk bajèe nyan, ya. Meunyoe hareuem ku meuhareuem teuh ureueng-ureueng peubloe hareuem, ya. Hareuem ureueng peubloe bajèe teuh aurat ibuka ipeubloe. Nyang keujeuet kan ka meusambong neukalon hareuem. Hai teungku ureueng peubloe, peue urusan keupeue jak peubloe bajèe nyan? Kan nyan urusan ureueng sôk teungku, ka ieu ureueng sôk lagèe nyan keupeue ipeubloe boh. Bantu maksiet. Pakon han tapeubloe bajèe beupanyang-panyang ju keudeh, bèk tapeubloe bajèe nyan. Nyan neukalon. Ai mi, aci meunoe lôn peugah mantong bak droeneuh. Meusi droeneuh neuseumayang. Dalam seumayang droeneuh padum macam nyang jeuet leumah, nyang jeuet deuh, padum macam? Dua macam. Nyang peurtama muka, nyang keudua paleuet jaroe zahiran wa batinan keu likot, nyan nyang jeuet deuh lam seumayang. Sidroe ureueng inong geuseumayang deuh tapak aki, na bateue seumayang? Peue jeuet bateue? Teuhah aurat. Meunyoe meunan tapak aki nyoe aurat? Nyoe. Ureueng buka aurat lam seumayang bateue seumayang. Di luwa seumayang ureueng buka aurat, kiban huköm? Kiban huköm? Desya. Desya rayeuk peue desya ubeuet? Desya rayeuk. Meunyoe meunan malam nyoe nyang jak keunoe nyang hana sôk keu aki desya rayeuk. Hai, Pak, nyoe keubunoe droeneuh jaweueb. Nya nyang deuh tapak nyan, meulam seumayang deuh tapak bateue seumayang kareuna aurat. Meunyoe meunan deuh tapak aki ureueng inong, desya rayeuk. Peue lom deuh rhueng aki nyoe. Meunyoe meunan mulai malam nyoe, nyoe keuh iéleumé nyoe. Beuneupatéh, hana patéh neutanyong bak ulama keulayi talôn peugah. Mulai singoh mi, teubiet mandum jak u keudè, bloe kawöh aki, sôk kawöh aki. Teuh geuteubiet u luwa rumoh geusôk kawöh aki, nan deungoe. Sôk kawöh aki, hai teungku lôn hana péng teungku, lakoe ku tukang meu'en bola. Ah, peugah bak lakoe, sipatu cok keudroe neuh kawöh aki bi keu lôn. Meusti nyan lôn peugah hana patéh, hana patéh kan? Hana patéh na awak deh. Maka lakoe-lakoe malam nyoe, ho lakoe. Peugah bak peurumoh, bloe kawöh aki yue sôk bak peurumoh. Asai teubiet u luwa rumoh sôk kawöh aki. Nya nyang ka beutôi. Meunyoe nan desya nyan. Keucuali na masalah, na bab droe teungku nyang geupeumeu'ah teuk, na nyang bab-bab geupeumeu'ah. Meusti lagèe ureueng inong mudhuruk geupeugah lam kitab, ureueng inong geujak u blang, ya kan? Kalang blang ideh nyan pusok kawöh aki di malam blang. Ah, bèk sampai trok bak keunan pi pakèk kawöh aki, ceumacah pakèk kawöh aki droeneuh. Nyang ka ceurita laén, ideh lam glé dak keureuja pu kawöh aki, patu ju pakèk. Ah, pakèk patu peucok ju. Ya, ka? Hana teutap ngon duroe teuh. Ya. Nyoe ceurita neuwét bak jalan neujak ai meusaboh nyan pulom teuh neuék honda meusilak rot neuhabéh boh-boh putéh. Sabab na ureueng agam neuku, jangankan geu-eu badan, geu-eu aki mantong meutata geuh. Oh, teungoh na nyang lagak bacut gaki geuh kan? Ha, teukeunong seulop, keunong seulop, seulop cungklet bacut meunan kah na meumeuho tingan teuh. Tingan, "Ya Allah, Tuhanku, beda that-that ngon peurumoh lôn, ya Allah, sinong nyang beda. Entah meucungklet meunan teubayang ku burung malam baroe meurumpok." Bak burung teujak meucungklet. Bukai lé, ho ka trok ceurita. Neu, nyang gara-gara hana iéleumé ata haleue jeuet keu hareuem. Hai, beudôh lakoe neugeujak u laôt. Haleue apa hareuem? Haleue, beudôh lakoe neugeujak u laôt, geujak keumawé, haleue, teungku khuam, ikab eungkôt saboh ubé boh putéh raya. Haleue apa hareuem? Haleue, peudôh cok eungkôt puwoe u rumoh, haleue. Beudôh peurumoh pusieng, haleue. Bak pajoh ka hareuem. Pakon hareuem? Rupanya cara peusuci salah. Ban hana beutôi geupeusuci eungkôt, teungku, darah-darah eungkôt geumeuroh meupajoh, watée nyan meutagun pulang geupuwoe sie kadang darah-darah sie. Iji cara peusuci meunoe, teungku, nyoe nyang jeuet keu masalah. Geucok geupasoe layan. Geuplè ié layan, geucawoe layan, layan geucawoe, huap, geucawoe layan nyoe, siap geubeuet sie nyoe. Nyoe bak sie nyoe mantong najih peue hana? Mantong hai meunoe lam ié darah kan? Cok sie nyan pluh pulop keudeh. Cok ié boh lom, huap, cawoe lom. Nyan meutamah watée neuboh ié ka meutamah lom najih, ha. Beudôh beuet lé inoe, pasoe lé keudeh, boh lé ié. Nyan siumu udeb neupeugah that-that that mina. Kiban cit beudôh plè curah. Ya. Keucuali laraga, geuta plè laraga, brum, ka itreun ié u yup. Ya. Mana sabe-sabe meunajih? Saban lagée tanyoe pulop bajée, tapulop bajée lam meusén cuci. Jameun ka bak binéh krueng, ita sintok-sintok ju lam krueng keudeh. Ah, tapi malam meusén cuci blum, nyan taboh tu ié na ija keunong ié ata aneuk miet na. Boh ié na u geurubang geurubung, geurubang geurubung, geurubang geurubung, minat teuh dudoe siap tapuka. Brum, itreun ié rak yub keudeh. Nyoe bak ija nyoe mantong najih peue hana? Mantong beudôh tôb lom, boh lé ié lom nyoe. Nyang keunyan buet. Teuh dudoe ka na meupeuet goe tapeugah meunan. Padahai mantong najih. Plè meuloto dalam. Ha, cok inan beuet nan pasau lam peungeuring keudeh. Putôh jak adée. Ha, ka meunajih meusaboh mandum. Sôk bajée ka meunajih nyoe. Nyan keuh nyoe peunyeubab. Makiban cara teungku, meunyoe meunan cok curah siôn-ôn plè wée ateueh. Hai dah mubuet teungku, meunyoe hai mubuet nyang keunong najih bék peusapat. Meusti nyoe ija keunong iek saboh nyoe, ya. Nyang ija nyan mantong peumeukleh. Ha, berarti laén hana meunajih, peue masalah keuh, ya? Ya, ni, ya, penting ilée. Meuhana meutasôk di bajée najih tapi. Sôk bajée najih, pajoh eungkôt meunajih rupanya. Nyang keuh nyan udeb tanyoe meunoe. Ha, tabuka aurat dosa rayeuk, ibadat keu Tuhan na, nyan keuh peunyeubab doa hana geutueng lé Allah. Rupanya geupeugah lam kitab, lam kitab hadis Matan Arba'in. Sidroe aneuk miet muda teungku lam padang pasir idong. Ibeuet jaroe ban dua blah, imeudoa bak Tuhan, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan." Neukheun lé Nabi bak sahabat, doa aneuk muda nyan hana geutueng lé Allah. Teukeujot para sahabat. Sabab neukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum.' Talakée bak lôn, lôn tueng," kheun Allah. Tapi pakon doa aneuk muda nyan hana geutueng lé Allah? Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kulu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram, ghudhiya bil haram, fa anna yustajaba lahu." Ata ipajoh lé aneuk muda nyan hareuem, ata ijieb lé aneuk muda nyan hareuem, ata isôk lé aneuk muda nyan hareuem. Jih troe ngon barang nyang hareuem. Fa anna yustajaba lahu. Kiban doa jih geuneuk tueng lé Allah. Nyan kala. Meunyoe meunan nyoe keuh udeb tanyoe. Teuh tapajoh ka hareuem. Bak tajieb ka hareuem. Bak tasôk hareuem. Itanyoe watèe teubayang keu jieb, watèe geukheun minuman haram. Droeneuh teubayang minuman haram peue ta? Peue ta? Arak dan tuak. Meunyoe nyan tapeugah arak ngon tuak, ya Aceh sampoe kiamat ureueng sang hana geuteumeung jieb arak ngon tuak keucuali tiak bloe Medan nidi. Bukon nyang ka meukat arak ngon tuak ya Aceh. Hana, tapi beuneuteupeu hai mi, nyoe la seugar nyoe jeuet keu minuman haram. Nyoe ié aqua nyoe jeuet keu minuman haram, ié kupi jeuet keu minuman haram. Ék jeuet Teungku, sini kalon contoh. Sidroe ureueng geujak bak keudè kupi. Teungoh nonton bola, meusipreuk ureueng kutacai teungoh nonton bola, surak meuapui nan. Geukheun bak ureueng meukat, "Eh, kupi saboh." Beudôh ju i luwa nyang di geudong, ipeuduek bangku-bangku geuduek i luwa, teng, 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 kupi singa, geujieb lé kupi keudroe geuh. Oh, lheueh geujieb-jieb kupi di ureueng po keudè kan ka lalè lam keudè keudroe. Teududoe gob lalè, geubeudôh nyan pruh geuteubiet hana geubayeue kupi gob. Nyan haleue apa hareuem? Ha? Ha, ni kan ka kupi jeuet keu hareuem ni. Ha, teubayang itu, nyoe tuak sagai hareuem ku. Tapi bak gara-gara hana bayeue kupi gob, kupi nyang hareuem jieb. Tacok aqua gob hana tabayeue, hareuem. Ya, ni kalian hareuem. Meunyoe meunan hék di Teungku meutuah. Hai. Nyoe ié putéh Teungku, meusti neujak bak kulah kan, neujak tui seumayang, jak bak kulah. Neucrông ié neurah gaki. Nyan kan aki kan lhèe goe sunat rah kan? Ah, siap neurah. Ah, sigoe peureulèe, lheueh nyan nyang dua goe teuk siap keu ka sunat. Lhèe goe kan? Ah, meusti neucrông ié sigoe teuk ram neurah lom. Kiban huköm? Ha? Peuet goe neurah aki meusti, kiban huköm? Meukruh. Nyan meukruh nyan bak soe meukruh? Nyan meukruh nyan meunyoe ié rumoh neuh. Ié rumoh meukruh nggu, ié droe teuh meukruh taboh-boh ié. Tapi meunyoe bak ié bak gob, salah-salah jeuet keu hareuem nggu. Tajak cok ié gob. Maka i Arab, ipat nyang Abi Afidi nyang ka lheueh jak u Arab. Ilôn ka lheueh cit. Lôn kalon di Arab ituléh Teungku nyang ban tajak keu bak ujong keudè Teungku ipeugöt na bintéh meunan Teungku na kran ié. Di Arab nyan cukôp payah na ié Teungku, ié putéh payah that na i Arab. Ituléh inan bahasa Arab, ubé raya ka lheueh lôn eu dua boh tulésan. Nyang saboh meunan ituléh, "Ma'u li wudu'in faqat, la li syarib." Ituléh, "Ma'u li wudu'in," nyoe ié nyoe untuk tui seumayang. Ya, faqat, tok, meunyoe untuk seumayang, untuk seumayang. "Ma'u li wudu'in faqat." Nyoe ié nyoe untuk tui seumayang tok. "La li syarib." Hanjeuet jieb ipeugöt. Hanjeuet jieb. Nyang meunyoe tajieb hareuem, eh. Na saboh teuk ituléh lom. Lôn eu lom bak bintéh ituléh, "Ma'u li syarib, la li wudu'," ituléh. Nyoe ié nyoe untuk jieb, hanjeuet tui seumayang. Nyang meuneuk mangka jieb, jieb mantong, hanjeuet tueng ié seumayang. Nyang keujeuet kan bak kulah nyan. Meusti bak kulah meuseujid nyang kai khusus, meunyoe kai khusus, nyoe ié nyoe khusus untuk tui seumayang. Nyang meu ié hanjeuet rhah ngon ié. Hanjeuet rhah ié ngon ié. Man pakon bak tanyoe ureueng hinan geucrông ié, geutoh ié, geurhah ié, peunganyan geurhah ék, peunganyan hana ituléh khusus untuk wudu. Meunyoe ituléh bak kulah nyoe khusus untuk tui seumayang, hanjeuet, hanjeuet ada peubuet laén, meutoh ié hanjeuet. Ngon ié nyan. Maka na bak tanyoe le ié hom ka pakai, ka pakai. Maka bak tanyoe ci neueu kan bak mon meulasah tanyoe kan. Ya, nyan kon untuk tui seumayang mantong, rhah-rhah honda na inan. Nyoe rhah ija cit ka biasa ju nyan, krah kruh, krah kruh jameun kan. Ibine kulah ju nyang crông lé ié brung, brung lé manoe-manoe lam bak kulah. Bila peureulèe cok ié-ié klung lam kulah dah nan kubileue. Nah, kan? Ha, ni. Tanyoe ka le kan. Nyang toto mon meulasah cit bak kulah inan jak manoe geurubang, geurubung, geurubang, geurubung gob ipeu-ék ié keunan lam kulah nyan ngon sanyo. Sanyo nyan listrik. Listrik nyan payah bayeue. Ngon peue geubayeue? Kan ngon péng meuseujid ngku. Péng meuseujid. I gob ijok seudeukah untuk nyan, kon untuk manoe, untuk tui seumayang. Maka hanjeuet ngku. Ha, lagèe tanyoe tajak meunoe contoh. Tabeudôh tajak u meuseujid, siap tajak u meuseujid. Watèe tajak u meuseujid ngon silop kulét tajak, silop meukilat. Tabeudôh tanyoe siap tasuet silop. Itanyoe silop kulét keu bèk keunong ié ngku kan? Tacok silop tanyoe tajak keubah keudeh. Tacok silop gob tajak rhah. Nyan kiban huköm? Ha, dosa teuh. Ah, payah lakèe idin bak gob. Itanyoe nyang kurang silop nyoe, hanjeuet keunong ié silop gob jih. Ya, kecuali memang silop ka isediakan inan. Ya, ka ipeuduek keunan lawét nyoe silop, silop wakaf itu lé kan. Atau hana ituléh silop wakaf, silop-silop Swallow ka itinggai inan nyang model 11-11 sapeue ju. Nyang jang uneun ban 12, teuh tasok, teungku, teuh taneuk jak wie keudeh ba uneun. Peue jeuet, rupanya silop uneun ban dua. Ah, nyan laén cerita nyan. Ya, ya tak ka sediakan. Tapi cok ata gob hana lakèe idin jak rhah hanjeuet nyan. Ha, ni. Kop le dosa tanyoe, ya. Ha? Teuh tajak teungku sab, ya, neueu tagak akai tanyoe lom. Brang, brung, brang, brung, tarhah silop tanyoe ka habéh bulu, tabloh, tabeh. Teuh troh keunan ka meususon silop gob, tabeudôh tagilhô teuh silop gob. Nyan dosa apa? Dosa. Meusti silop geutanyoe gleh, ibloh lé gob, na beungèh teuh. Beungèh, meunyoe meunan bloh teuh silop gob, dosa. Kok jai dosa teuh? Hana ileumèe. Beudôh jak seumayang. Peue lom mantong sipatu camat, bacut nyoe cit tabloe juma keu camat ko. Lagèe geuteubiet camat, sipatu camat lagèe sipatu woe iblang, sipatu camat. Ha, udah kan? Ha, anjak balas dendam bak sipatu, balas dendam bak ureueng ju keudeh. Ha, nyang hana beutôi keudeh peugah, keupeue tajak bloe sipatu bak camat. Ha, maknanya contoh nyang paleng toe lôn peugah. Bukai lé, meunyoe meunan tapuwoe teuk hana ileumèe nyoe nyan. Maka tapajoh harta hareuem. Nyang keujeuet Allah Taala dalam Al-Quran, Allah neukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shaliha." Hai ureueng meuiman, kulu, pajoh lé gata lé. Awai geuyue pajoh tuan. Kulu minat thayyibat, pajoh nyang gèt. Peue makna nyang gèt? Halalan, beuhaleue. Ha, pajoh lé beuhaleue, wa'malu shalihah, dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Meunyoe makanan haleue tapajoh, ék tapeubuet amalan saleh. Rupanya pakon tanyoe han ék tapeubuet amalan saleh, makanan hana beutôi. Nyang keujeuet pakon han ék tajak beuet, pakon roh makanan ko. Asai ka le tapajoh hareuem nyoe han cinta keu lé keu agama. Neupatéh ban. Hai mi, cit kalon meunoe contoh, nyoe contoh. Neu-eu sidroe aneuk miet muda lam gampông barokon aneuk nyan na jak seumayang-seumayang. Siap teududoe jih kan ka kaya jih. Ka ék ibloe Honda barô laju ka meuhi seunang keudeh. Rupanya aneuk muda nyan imeukat sabu-sabu. Nyan meunyoe ka imeukat sabu-sabu teungku meuseujid han ijak lé. Aci neupeurati nyoe dalam u meuseujid han item jak lé, bak beuet hana lé ju. Nyang ngon ureueng malém jiôh ju. Agen sabu-sabu pane ngon ureueng malém. Bak dakwah ijak agen sabu-sabu. Nyang keujeuet dak tateunak meukeubah-keubah ya bah hana jih lam kawan pun tateunak man. Han ijak jih. Han galak ilé keu agama. Rupanya peungaroh makanan hareuem nungku, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Tiap daging yang tumbuh daripada benda yang haram, nyan nuraka. Meunyoe ka jih ka keujak keu nuraka nungku, nyan keu syeuruga han hawa ilé. Maka bahagia that tanyoe uroe nyoe mantong tatem bak agama. Nyang keu makanan mantong gèt tapajoh, mantong haleue nungku. Maka pajoh hareuem han galak lé keu agama. Han galak lé nungku. Nyan, meunan. Rupanya hai mi meutuwah, peungaroh makanan hareuem kan? Sidroe aneuk miet muda geupeugah lam kitab, nan deungoe labé ot teuk. Ha, ilôn seubeunajih kan, jiôh lôn keuneuk beurangkat malam nyoe. Lôn keumeung jak jiôh lewat Blang Pidie keudeh u Tangan-Tangan. Ha, malam nyoe lôn keumeung beurangkat u Tangan-Tangan, teuma lôn piôh kaki-kaki lé siat. Hai lewat Blang Pidie keu Tangan-Tangan, jiôh dah ka trok Mukek lewat ka trok Labuhan Haji keudeh. Ha, ka? Malam teungoh keudeh. Cit deungoe lôn meupeugah bak droeneuh. Nyoe peungaroh makanan cit neukalon. Sidroe aneuk miet muda geupeugah lam kitab. Aneuk muda nyoe jilakèe idin bak mak. Meunyoe basa tanyoe meunoe kheun, "Mak, na lôn nyak." "Hai mak, neubi idin keu lôn, lôn keumeung jak duek lam guha keudeh mak. Lôn keumeung jak uzlah." Pandai uzlah, mengasingkan diri daripada manusia. Ha, ngat jiôh ngon ureueng, lôn keumeung jak ibadat. Nyang keujeuet kan ulama-ulama kan geutamong khalut ko. Ha, khalut nyan makna khalut khalwah. Peue makna khalwah? Bersunyi-sunyi. Duek lam kama kana, meunyoe ureueng bak dayah nyan duek kalut, hana peugah haba lé ngon ureueng. Meunyoe kalut jameun 44 uroe ladôm, mak nisfu Syakban ka geutamong. Nisfu 15, Syakban ka? Ha, teubiet ka keudeh puasa keudeh uroe raya. Man puasa sibuleuen, nisfu Syakban 15, maka 45 uroe keudeh. 45 uroe tamong kalut. Ya, Abu di Paya Pasi, hai mi meutuwah, Pak Dabi Fidin tanyong, Abu kon lé 15 mu. Asai ka jitamong Syakban, geutamong ju lam kama ngu. Nyang ka mulai ju hana geuteurimong lé jamé, sapeue tan lé Abu. Tamong jamé meureumpok ngon umi sagai nan. Abu geujak duek lam bilék, lam kama geujak ibadat keudroe. Nyan, bang geujak peugah haba ngon Allah Taala. Geutanyoe hai mi meutuwah, pane na tateumé peugah haba ngon Allah Taala. Ya aneuk muda bunoe pi lakèe idin bak mak. "Eh mak, lôn keumeung jak lam guha, keudeh lôn jak duek lam guha, lôn keuneuk ibadat." Nyang keujeuet keunan ureueng-ureueng awai nyang ibadat lam guha. Adak lam Quran keunan surat Kahfi ngu. Surat Kahfi nyan na aulia tujoh droe aneuk miet muda nyang lôk lam guha. Duek lam guha maka geuboh nan surat Kahfi. Ureueng lam guha tinggai. Cerita guha. Tujoh droe aneuk miet muda lam guha. Kon guha tujoh. Tujoh droe aneuk miet muda. Itanyoe i Pidie guha tujoh. Ureueng hana tujoh. Ha, kan? Beudôh lôb lam guha ku, ya. Rupanya aneuk muda bunoe lakèe idin bak mak, jak duek dalam guha. Ibadat 40 thon. 40 thon ibadat lam guha. Hai tem khusyuk ku. Tem meuratéb, hai tem khusyuk. Lagèe haba bunoe lôn peugah. Karena pengaruh makanan. Karena lagèe tanyoe nungku, watèe meuratéb nyoe malam nyoe rencana ratib 1000. Pur 1000 meuseureutoh han trok. Bak taphon afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Bom sabab jaroe la ilaha illallah. Nah, nyang 10 go ju ka mulai gadoh bacut-bacut. Ha, ha, ha. Bom sabah keudroe tanyoe ka meulai ju tacok ijok tanyoe jeuet theun pacok ju yu brrrr ju. Meugroe-groe ju teungeut teuh. Rupanya tanyoe han item ngon bom sabah. Nyan keunong bom sabah cit ka teungeut tanyoe. Nyang cocok tanyoe ngon boh salak baru han teungeut. Nyang baru han teungeut lah ngon boh soh bak muka tapeuduek. Rupanya di aneuk muda nyan teungku ka 40 thon, han item khusyuk jih. Ya, meunan. Rupanya jih ibadat han item khusyuk. Teuh seumayang, hai tamong-tamong niet. Na taneu ureueng seumayang na tamong niet. Na peue tagak eu, nyang meunoe kan? Kai maklum praktek bacut. Na ureueng teukeunong seumayang geuhayun jaroe telepon. Usalli. Teudeuk geuhayun jaroe tantang langkrong keuneuk grok. Usalli. Usalli fardal maghribi tsalasa raka'atin adaan imam Allah, Allah, Allah. Lagèe awak tulak meuteumé lam blang. Hai tamong niet. Aneuk muda nyang ka 40 thon hai tem khusyuk. Hai pike lé woe rumoh. Ikheun bak mak. Mak, nyoe pat ya. Ka 40 thon mak lôn ibadat, hai tem khusyuk ibadat lôn mak. Até kuweh weueh sabe mak. Peue jeuet lé mak, geusoe lé mak, ilôn pih lagèe nyan. Ilôn pih lagèe nyan nyak. Weh weueh ku tiep-tiep malam. Peue mak nyang na makanan nyang salah neubi keu lôn, kadang na neubi makanan hareuem keu lôn. Meugeumong watèe mak. Alai aneuk meutuah. Bèk kapeugah nyan aneuk meutuah, hantom kubi makanan hareuem keu kah aneuk meutuah. Peue nyang kupajoh ilôn nyan kubi keu kah aneuk. Buet ku meunyoe basa tanyoe kujak u blang aneuk meutuah, lam blang kumita raseuki aneuk. Kuteumula lam blang. Watèe ujeuen-ujeuen rhah aneuk meutuah, watèe uroe-uroe teut aneuk meutuah, meukrib-krib uroe lam blang. Ibeudôh asap bak rueng ku aneuk meutuah, honda bak keuneupot teubiet lôn bak rueng teubiet asap. Nyan keuh nyang kubi keu kah aneuk meutuah. Kadang ayah mak, ayah ka saboh profesi ngon lôn. Ayah keuh ceumacah lôn teumula aneuk meutuah. Ayah kah aneuk meutuah nyoe kupeugah bak kah na peureunah jameun aneuk sigoe keuneuk ék keu geuchik. Ayah keuh watèe nyan bak takue bajèe kumat bèk na ék keunan ramah péng desa. Ndeuk. Nyoe ceurita jameun Pak Geuchik. Tantang teuka kuak kheun Pak Geuchik kon. Artinya nyang teuneuk peugah meunoe bahasa. Artinya ayah jih pih hana, cit gleh that, tang seucara lahé geuh nyan cukôp gleh buet geuh. Hana geupajoh ha. Ikheun lé aneuk, teuma pakon mak oi lôn han tem khusyuk ibadat. Ci mak ingat-ingat lé, kadang na peureunah nyang hana göt, nyang salah dalam udép neuputa lé, ci neuingat lé mak. Neubeudôh mak meugeuingat teuk. Meugeudumpang ulèe. Geupèh pha la ilaha illallah aneuk meutuah ka teuingat ku aneuk meutuah. Bagah teuingat geuh. Pakon bagah teuingat? Rupanya dalam udép geuh sigoe salah. Sigoe salah, maka bagah teuingat. Itanyoe teuingat, hai tem teuingat-teuingat, sabe salah pun teuingat teuh. Lai céh bak ma teuh salah, sampai rab maté salah. Rupanya di ureueng inong nyan teuingat geuh, "Alah, ya Allah, ya Rabbi, aneuk meutuah, ka teuingat ku aneuk, nyan barô teuingat." Peue mak? Lôn aneuk, tukang magun lam gampông. Watèe kumagun mangat that, ithèe aneuk meutuah that lôn magun. Saban that lagèe meureudu ithèe adèe kak na. Padahai kak la na cit keumadè. Kak juwoe na keumadè nan. Tapi nyang teuta-eu meusaboh nyan adèe kak na. Lé kiban cara geuadèe pih kak na lam ujeuen keumadè. Oh, geudeungoe lé kak na ka meuramah gen tu. Neuyue koh bacut nyan, beuh awak ka awak api nyan. Ha, ka edit bacut nyan, bèk ka nyan nyan. Teuk meuramah geupreh keu kak na bak tutu nyan, kudoh jak. Kai lé. Aduh, oh, nyang keujeuet kan, ipeuék-peuék bak kamoe, bak HP nyang keu nyan. Ipeugah até jangan bagi dakwah teungku geutam kon tam, ya. Nyang keubat lagèe-lagèe nyan, ya, edit. Karu tu lé, adak meukaru ngon bang lah, oh, meukaru ngon kak na, ida pakai. Ka, sini dengar lé. Ilôn aneuk, cukôp mangat, ima kumagun. Ho, ho, nyang meusaboh nyan jiundang lôn. Rupanya aneuk meutuah bak saboh uroe, rumoh bak ujong gampông jih, raya jih. Lôn watèe nyan geuundang, magun keu aneuk, geupeukawen aneuk, lôn tukang magun. Nyang keu watèe kumagun nyan aneuk meutuah, lôn geupeu-upah. Tapi watèe kumagun aneuk meutuah bak saboh uroe, nya teungoh kucawoe kuah. Ya kan? Watèe kucawoe kuah nyan, kucok kuah bak ujong aweuek, kurasa. Nyan bak kurasa nyan teuuet. Teuuet kuah gob, hana kulakèe idin. Nyan keuh bak teuuet kuah nyan hana kulakèe idin, sang nyan aneuk. Nya, seumeu udép ku nyan sang nyang na salah ku. Rupanya meunyoe ureuëng hantom salah, beu salah tinggai geuh. Pakon tanyoe han tem tinggai geuh salah, sebab salah sabe-sabe geuh cerita bunoe. Meunyoe meunan hai mak, neujak lakée idin keudeh, ka jeuet aneuk meutuwah, uroe nyoe ju kujak nyan keu sang ilong long han paih kuibadat. Geubeudôh geujak. Beudôh ureuëng inong nyan jak keunan bak rumoh ureuëng kaya nyan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku." "Nyoe pat?" "Long, Teungku." "Soe?" "Long, long nyoe nyang magun bak droeneuh awai watée neupeukawen aneuk, uroe jéh keunan undang long, neupeupah bak long magun." "Oh, ya ka tinggai lôn. Ya, nyoe, nyoe. Tapi nyoe, lakée meu'ah, hana lôn meukawen lé aneuk miet, ka abéh mandum. Droe lôn na reuncana lôn meukawen laén lom, teuma ukeue kadang nyoe na reuncana lôn undang lom. Ka nyan. Mam nyoe ka nyan peue cit? Lôn jak keunoe lé peugah watée neupeupah lôn magun jameun. Watée lôn cawoe kuah nyan, na lôn rasa, bak lôn rasa nyan teuuet lôn ata bak ujong aweuek. Nyan na lôn lakée idin bak droeneuh, padahai droeneuh neupeupah lôn, tapi hana lôn lakée idin. Aneuk lôn ka meuramah, 40 thon ipat lam guha, hana paih jiibadat, lôn han teunang malam. Nyan keuh sang tinggai lôn. Nyan keuh lôn jak keunoe bak droeneuh lôn jak lakée idin, Teungku, neupeuidin keudeh kuah nyang lôn rasa bak ujong aweuek. Geukhém ureuëng po nyan nunggu meutuwah payah bi oralit. Geutanyong lé ureuëng inong lé cupo nyan, "Keupeue neukhém?" "Alah, cupo, kiban lôn khém. Droeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neulakée idin, di ureuëng laén aweuek-aweuek ipuwoe neulakée idin." Watée khauri nyang ilong aweuek peuet boh gadôh. Beulangong tanoh hana muho, ayan boco peuet boh buet awaknyan. Tutulungkée gadôh neuh. Meunyoe kuah neujak lakée idin, neujak woe ju keudeh, nyang ka jameun ka kupeuidin nyoe nyan. Nyang kuah bak ujong aweuek, neujuboe keudeh, neupeugah bak ureuëng cok aweuek sagai neupeugisa keulai. Geubeudôh lé ureuëng inong nyang jak woe. Geupeugah bak aneuk, "Aneuk, eh, ka ipeuidin aneuk." Beudôh aneuk geutalon lam guha. Nyang ibadat lom, 3 malam barô lam guha ibadat. Meulaén beda ngon 40 thon nyang ka. Rupanya meuhi khusyuk mangat ibadat. I mak-mak jih pih ka mangat laju. Iwoe aneuk lom jak peugah bak mak, "Mak, ka beutôi, Mak." Nyan masalah rupanya. Nyan peungaruh makanan gob. Ujok kuah bak ujong aweuek. Pakri tanyoe ilée dicot paleue. Teksi leumo bak gob nyan awak ceumayeng ilée phon. BO mantong peugah mi. Lapan awak ceumayeng na. Lapan, BO peugah mi, peugah mi, siblah apa nama? Itanyoe lé inong pih lagée abah nyan nyang po rumoh nyang khauri cit ka lalée lam rumoh, itanyoe lalée likot moh. Kaboh ju mi, kaboh mi, BO mi hun saboh rantang kaboh. Aneuk sini ka iwoe. Nyan saré beurokon ka iwoe, peuet boh aneuk miet ipuwoe. Aneuk sini lakoe isi sop. Kaboh boh iték ju, boh iték maséh lapan boh. Ada dua boh sapo, sayang kah aneuk miet. Si manok kaboh ju, saboh rantang ju. Na iwoe, sini iwoe bunoe. Ngon lakoe, saboh becak. Si kaméng kaboh ju saboh rantang. Ayah sakét. 3 minggu ngon pajoh sapeue, sapeue han leupah. Kadang si kaméng leupah, nyoe si kaméng bloe, han leupah, nggu si kaméng cue cit leupah. Teupuwoe lingkeue pageue lom. Teulengan, ha nyan, kuak puwoe nyoe, lén teuk ku gisa lom. Rupa ku keunan rencana gisa lom cok tagob. Alah, ya Allah, Tuhanku, Tuhan. Pokok jih leumo sikhan gadôh likot. Teutrok jamé, teuundang teungku, sebenarnya si kaméng teungku, teucoba boh panah mandum dalam. Bawai teungku jak, teungku jak bawai, na kamoe si kaméng biôh trok, keunan nyampat teungku nyampat tu-tu si kaméng teucoba, kucoba ke si panah, boh panah mandum dalam. Pat si kaméng, payah tak bloe laén. Akan nyan contoh, nyan contoh. Kon kai paleue lôn peugah, jauh di langét. Di langét, langét, di langét, di langét. Ureueng paleue nyan kucat paleue, saban ngon ureueng langét. Ira ni tak saban ngon ureueng langét, payah nanti. Ngon soe cit saban. Bukai lé, nan dengar mantong? Ya tahu, ah. Ka. Poh 2 geuyue dakwah. Ini kan si galak bung maté lông-lông katanya. Bidang ambulan di samping nyan puah hati. Bukai lé, ho ka trok cerita. Ha, ni kalian. Meunyoe meunan pajoh harta hareuem han geutueng doa. Nyoe keuh pengaruh salah yang paling rayeuk dalam udeb adalah hana deungoe lé, ya? Hana beuet. Meunyoe meunan, alhamdulillah. Nyoe tanyoe tuha ka na tem jak beuet. Nyan keuh meunan nyang beutôi. Tanyoe jameun watée tameuceukat, aneuk miet beuet. Nyan toh, aneuk miet beuet, aneuk miet beuet. Sabé aneuk miet beuet mulai jameun ka ureuëng tuha beuet nyang galak. Nyang keu Richard Paleue na beda. Ya. Gadôh talét-lét aneuk miet barokon tayue jak beuet. Alah aneuk tanyoe bangai. Watée mugreb ka seupôt beudôh yai geutarek bak teumeureu sikrek geucok bak tée ié geucok kayée cabeueng-cabeueng jambée geujak seutôt aneuk geuh. Geuteumeung aneuk miet bak jalan geuseupôt bak gaki pri pri yai nuhat hana kajak beuet. Puam tapoh aneuk miet ngon cabeueng jambée ngon cabeueng gurundong tapoh aneuk miet. Hana kajak beuet malam nyoe alah aneuk tanyoe bangai. Adak aneuk tanyoe carông nunggu ibeuet bak gurundong sibak raya meujitiup di yah. Puam ipoh yah, geutanyoe lihat keupeue kapoh kèe. Ilong simalam hana kujak, droeneuh meuthon ka hantom neujak. Ya kan? Ha. Makanya alhamdulillah ka tatem jak geutanyoe nyang tuha-tuha. Ha, mak ibu na beuet ayah na. Cukup rayeuk malam ni. Hai. Nan deungoe lé. Ureuëng nyang hadir kepada majlis taklim, ureuëng nyang jak bak teumpat ureuëng beuet, nyang kan? Hana musti beutaba kitab keudeh. Geupeugah lam kitab Siyarus Salikin, lam Sirus Salikin cit Teungku kalon, teuk meunyoe kon nyang bak Abi Afidin. Nyang bak phon ka meureumpok Teungku, soe nyang hadir kepada majlis taklim, hana iba kitab geupeugah, hana iba kitab. Atau na kitab hana iba, atau memang hana ngon bloe ju kitab, hana kitab. Geumè buku. Ladom na ureuëng geumè buku. Geutuléh. Ladom jeuet geuteumuléh, geutuléh. Peue nyang Teungku peugah geutuléh, geutuléh, geutuléh. Ladom kitab pih hana, buku pih tan, geujak geuduek keudroe keunan. Geuduek keudroe. Meunyoe bahasa tanyoe tamah sipeue teuk teungeut lom. Teungeut keudroe. Meureumpok pahala dum 700 rakaat taseumayang sunat. Nyan teungeut bak beuet. Entah nyang kamoe buet man seumayang sunat 700 rakaat, 70 rakaat dan sebagainya. Itu nyang meunyoe 20 tarawih pih tampakeng. Ya kan? Gara-gara 8 ngon 20 na nyang ka pakat teut meumeulasah nyoe. Peue lom nyang 700 rakaat. Nyang keujeuet neujak aju bak beuet. Meunyoe na kitab neuba aju, neubloe aju kitab. Han jeuet ku kitab tu, meunyoe droeneuh jeuet kitab, cit ka hana lé jak-jak beuet. Ka peugah pesantren droe. Bloe aju, hai Teungku han jeuet, adak han jeuet neubloe laju. Bak bloe mantong ka na paha. Nah, nah. Singoh lagèe haba cerita bunoe geutanyong lé Allah Taala, "Rezeki pulan nyang ka kubi keu kah ho kaba?" Tajaweueb singoh, "Ya Allah, ka lôn bloe kitab." Ka glah. Ngon bloe kitab. Keu masalah jeuet kitab ngon hana jeuet, dia laén urusan. Tapi rak segi harta ka glah tanyoe. Hana geuhisab lé, bloe kitab rumoh. Bloe laju. Ilong hai mi kon, nyoe lôn peugah cerita lôn bacut, jeuet kan? Ilong kon ubeuet lôn kon ayah lôn hana. Ubeuet lôn. Manyak lôn mantong ka hana lé ayah ilong. Tinggai ngon mak lôn lam gubuk deurita. Ha. Lôn kheun geupeubloe leumo, leumo, leumo gob geupeulara lé mak lôn. Peulara leumo lôn manyak ka sira lôn jak beuet peulara leumo. Lôn kheun bak mak, "Mak, geupeubloe leumo watèe keu kon peubloe pi meunyoe bahasa ideh kheun tulak mulak keunan." Tulak mulak ka icok leumo gob, ikira yum kan, ijok teupèe. Watèe na pèng geutanyong bak lôn, "Ikah peue kubloe?" geupeugah, "Ikah peue hawa?" Ilong mak kitab neubloe. Peue kitab? Kitab Bajuri. Lôn beuet mantong takreb gohlom. Mantong beuet lôn. Bajuri neubloe, neubloe ju. Keupeue keu kitab nyan ikah meukajeut keu halo? Hai mak neubloe laju keudeh lôn peugah. Ya, neubloe ju keudeh. Kadang singoh deh pupuh hana-hana droeneuh, kadang-kadang teumeung beuet ya, kana kitab ilong. Geupatéh mak lôn geubloe kitab. Ilong kalau lôn beuet kitab ka lôn bloe. Tapi alhamdulillah dudoe meumeulinggai teuk mak lôn. Manyak lôn ka meulinggai mak lôn ilong. Ubeuet lôn tinggai. Nyang keu ilong na lagèe nan Abdul Wahid. Wahid satu sidroe aku ilong. Ya. Tapi dudoe kana kitab ilong. Kana kitab, awai kon ka lôn bloe. Nya, rupanya. Meunan, nyang keujeuet peungalaman meunan. Neubloe ju kitab, peuduek lam rumoh kitab. Ngon tapeuduek-peuduek kitab lam rumoh ka meulai. Hana malem tanyoe, hanjeuet tanyoe singoh. Jeuet aneuk teuh. Hanjeuet aneuk teuh, jeuet cucoe teuh singoh. Ka awai tasiap. Iji beu awai siap tanyoe. Nya meunan. Lagèe ureueng peugah rumoh, peugah rumoh beuraya moto ka lam bloe, peugah ju bagasi lé bak peudang moto ku. Ah meunan. Hana moto droe teuh tijak syarai pulop ju keunan, hinan ju ka peudang. Moto droe noh galang kubloe lé peugah. Maka beu awai that peugah bagasi, nyang keu lé ka peutamong keunan, bèk ka peuteubiet lé bah tinggai inan ju keudeh. Meunyoe ka awai siap trok keudroe, malem hai tem malem, beu awai siap malem. Maka latihan ilèe. Tanyoe jeuet keu teuntra ban tatamong, jeuet laju teuntra ku. Han payah latihan lé, plueng teungoh malam, ipeugah teungoh malam, grob lam lueng, grob pageue macam. Latihan, teuh dudoe barô jeuet keu teuntra. Meunan lé, beu awai latihan. Malem payah talatih ku. Pakèk jakrong lé beuseuring tupi bèk bak ulèe. Ladôm ureueng ka malem tupi hai tem duek bak ulèe. Siap ilèe, siap lé. Tanyoe kaya beusiap ilèe kaya. Geubi kaya Tuhan beusiap kaya nyan. Meunyoe hana siap kaya, teungku reuloh teuh. Sidroe ureuëng ceurita ureuëng jih na lôn eu bak majalah jameun, sidroe ureuëng di Amerika. Amerika ureuëng gasien, meugeubloe teuh buntut. Geubloe buntut nyoe basa tanyoe, bloe lotre. Keunong teuh cukôp jai nunggu, keunong jai that-that nyoe basa tanyoe. Meugeubloe teuh rumoh apartemen geubloe, aléh padum ploh boh kama nunggu, aléh rab bée 70 boh kama apartemen. Geubloe, kok seunang até. Geubeudôh nunggu bak seunang that lé geubloe nyan meugeutamong teuh. Geutamong kama nyoe, geutamong, hai rab 70 boh kama, meusisat geuteuk. Hana geutuho depu nunggu 3 minggu sisat. Geutamong lé kama jih teuh geuneuk teubiet hana geutuho jak lé. Rupanya maté geuh, maté deuk. Ha, hana siap. Nyo. Hai, na leupah-leupah umrah kah? Nyang leupah umrah cit nyan. Nyang teuta-éh lam bilék ya kan. Siap, ka meunan ngku. Watèe keudeh pat droe tinggai. Ih, lôn padum roh tingkat. Ka tuho tingkat. Kadang bak tingkat 3, kadang bak tingkat 4, kadang bak tingkat 11 keudeh taéh. Nyang kama pih agak banyak siap lé teutamong gang nyoe. Maka iboh leumboi bak kama. Ka, bak aneuk kunci na leumboi nyoe kan? Teuta-éh bak hotel kan? Ah, bèk salah tamong. Siap, ban teubuka, meucungok ka lam kama gob, na puh bu keunoe. Ah, rupanya ipakai leumboi. I ureuëng nyan bak galak that, geulôb kama nyoe, geulôb kama jih. Hana geutuho lé teubiet, ku meusisat, maté lam kama, hana geutuho depu. Ya, nah, jadi beusiap ilèe. Ya, tanyoe ngak saleha, beusiap saleh. Nyang beusiap saleha droeneuh inong. Pakai jilbab. Ya, pakai cadar-cadar ju ilèe. Pakai kau haki, latihan ju ilèe. Ya, nyan baru tabeuet, duta saleh keudroe. Ya. Mana? Bèk gadoh lagèe bahasa lawét nyan. Yang penting kan hati ningku gadoh nyan nyoe. Até beugöt. Hi teuh jeuet meuburông tok-tok meunan. Hi jeuet meuhantu pane nyoe bak Allah Taala. Meunyoe até göt, pakaian lé beugöt. Ya, pakaian beugöt. Ci latihan ju. Bahasa beuseuring insya Allah nyan cukup payah ngku. Payah nyan. Ina hat tajak singoh, insya Allah beuh, leuleuho. Ha, leuleuho. Ha, cit meuleuleuho payah kadang pada peugah. Itu nyang biasa ina hat tajak, hai leubu cok uroe beuh, cit keumpeuen tapi teuingat. Ya kan? Payah latih jih. Astagfirullah bak abah nyan cukup payah, astagfirullah. Meunyoe ka seuring, astagfirullahalazim. Teukeujot, astagfirullahalazim. La ilaha illallah. Ya Allah, Tuhanku. Ih, canggu, astagfirullahalazim. Ha, kan? Astagfirullah. Ha, tapi meunyoe hana biasanya, umbang sombong teukeujot. Lam puskesmas ke. Buat lam puskesmas. Kai lé ho katu. Ha. Payah jih. Ha. Payah nyan na teulatihan. Lakèe ba gurèe kan? Nyang nunggu-nunggu ya ureueng chik lôn mandum nyoe. Kan? Abang lôn lam kawan ureueng chik lôn. Nyang kan keu peurumoh tu kan jareueng that tahei sayang nyoe kan? Nyan meunyoe hana teulatih nunggu hana jeuet kan? Si meuhi janggal di bantawa sayang. Ih, peurumoh pi bai juga. Lapan boh aneuk miet. Nah, mana sayang? Ih, peurumoh aneuk miet pi watèe takheun sayang, hantom takheun meurokok. Lagèe lintah keunong bakong. Hantom takheun. Ureueng nyang ka biasa apa ni, nah? Sayang. Ambil itu sebentar, sayang. Iya, sayang, tunggu ya, sayang. Uma, ya Allah, dangku, mangat di até. Ida nyoe dah. Trép nyang talatihan nyan ku. Mata deukeun sa. Nah, nami tampeng sa. Sarimi ka cok siat. Ka? Hana deungoe lé ya? Hana? Tak awak. Beu teuk, beu teuk. Ka? Meunyoe meunan ka ho tapuwoe bak that bunoe cerita, ngon meuho lé cerita-cerita. Ya, latihan. Meunyoe meunan tadi yang berbahagia, tapuwoe keu cerita bunoe. Lôn keudeh keu cerita lé, keudeh bak bujauh cerita. Bak sa yang kedua sa. Pupuk sayang droeneuh. Salah. Hana beuet, ya, keu latihan beuna beuet kan? Ha, meunyoe meunan dosa yang paling rayeuk tinggai beuet. Nyang keu, jak ju. Ha, jak ju bak beuet, siap. Nyang na kitab, bloe ju kitab. Bloe kitab, ilèe. Hanjeuet keu teungku cok ju kitab, ba ju. Buta beuet tanyong bak abi nyoe. Abi, peue kitab tanyoe beuet-beuet nyan, Abi? Sirus Salikin. Ha, Sabilai. Abi hana kuteupeue nan kitab nyan. Dak keuneuk bloe hana kuteupeue nan. Miseu sikin, sikin, sikin tu kubloe parang ilôn. Lôn jok péng bak droeneuh neubloe si Abi jeuet. Jeuet. Padum yum Abi? Oh, mulai 80 neujok yum péng 150 leubeh tapulang. Tajok ju péng, nyang pat Abi, Abi bloe kitab siat keu lôn. Geubloe ju kitab. Hai di gulong hanjeuet kitab nunggu, hanjeuet bai. Tacok ju kitab nyan, sai beuet sabilai meuti. Trok keunan ju siap, tabuka ju kitab. Pura-pura tanyong lom, bèk meuhi bangai that. Abi, leumboi padum Abi lah. Leumboi 121 nyang bak binéh, ya, nyang baréh keu lhèe dari ateueh. Siap, itu nyang leumboi tatong talop ju bak teungoh. Alok ju taduek-duek, taeu laén keudroe teuh. Itanyong lé ngon di sampéng pat. Inan ju limong na jaroe tanyong. Inan, na, ka eu keudroe. Teuka ié jih, peubuet lumboi 70, lumboi 122. Ka ilop lé jih enteuk. Ah, siap. Ta-eu ju na. Ta-eu ju keunan. Hanjeuet bèk meuka ta-eu ju. Pakon? Singoh di akhirat. Watèe geupeuriksa di akhirat ka meunoe nunggu. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Akan troh saboh watèe, al-yauma nakhtimu ala afwahihim, geugunci babah, wa tukallimuna aydihim, peugah haba jaroe, wa tashhadu arjuluhum, nyang ék saksi gaki. Rupanya tuboh tanyoe mandum ék saksi di akhirat. Geutanyong bak mata, "Hai mata, kah masa lam donya kutipèk bak si pulan, buta ka kalon?" Jijaweueb lé mata, "Lôn kalon kitab, ya Allah." Ka na geutanyong, jeuet keu kitab, jeuet pane urusan mata. Urusan mata ka kalon, nyang keu ta-eu ju kitab, ka lheueh ta-eu ju kitab. Paleng kureueng ka glah mata lé. Ka na geupeuriksa mata. Geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, kah kutipèk bak si Nur Hayati jameun, ho kaba, peue ka pakèk?" Jijaweueb lé jaroe, "Kumat kitab, ya Allah." Mat, imat-mat, ibaba ka abéh urusan. Péng nyang kujok ho kaba, nyang ka kuyue bloe kitab, ya Allah. Péng ureueng nyan, péng keumukoh ureueng nyan, lôn yue bloe, ya Allah, bak Abi Hafidin kitab saboh, jilbab Sirul Mubtadin, alèh nyan bros nyang peukab-peukab hinoe, payong saboh. Ata Sirul Mubtadin kamoe, ya Allah, Tuhanku. Bri ho kaba, na kamoe kirém ureueng nyan keu Tumin, tem leungai Tumin lôn sare teungoh, ya Allah. Ka beureh. Ya, ka glah nyoe. Ya, beuna udép nyoe, kan? Ya, maka nyang na kitab, ba ju kitab. Oh, Teungku, ka lom na péng, Teungku, biet-biet ka lom na péng, Teungku, awak-awak that, Teungku, lagèe droeneuh peugah ka lom na péng, Teungku. Mé buku. Bloe buku murah bacut. Mau bayar buku, polpen sikrek. Duek teumuléh. Teuka peugah lé Abi Hafidin cara meusuci nyang meunoe-meunoe, tuléh. Hai Teungku, lôn aja kudu muléh lé Teungku. Oh, hana deuh lé mata, hana deuh lé Teungku. Nyoe kacamata lôn pakèk barokon min dua, lé nyan min lhèe. Nyoe ka kon lé min kanun, WH, wassalamu. Ka lewat min, Teungku. Oh, kanun ka wassalamu, tinggai assalamualaikum warahmatullah. Selamat tinggai, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Basirul Mubtadin, lôn harap doa. Meunyoe ka hanjeuet teumuléh lé, pakri teuma, hana mé kitab, bèk mé buku, mé bantai. Cok bantai sai beuet, ba ju bantai. Sak lam geutiek, "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam," teugom jaroe Abi, cop. Lé Abi, hon jak. Lé beuet Abi ke biasa. Raya that kitab ke? Alah, Abi, oh, neupeumaah, Abi, oh, cukôp hék lôn woe di blang, Abi, oh, uroe cukôp tarek meugudum-gudum, tu uman lôn pike, Abi, ai, malôn jak, Abi, Abi, bak lôn pike keu beuet kali lôn deungon ceuramah Teungku Wahid uroe nyan, Abi, oh. Cukôp meunyeusal lôn, Abi, oh, cucoe ka 18 awak nyan, Abi, oh. Nyoe keu lôn jak beuet, Abi, kadang hék-hék teungeut, Abi peumaah, gét bak sagoe duek. Aduh, jak bak sagoe keudroe. Abi geuseumeubeuet, tanyoe taseumeupeuglah. Tanyoe bak sagoe. Abi lhèe ôn kitab, tanyoe lhèe ôn bapeuen. Ibeuet kupi ting su glah plak jaga. Allah kupi di mana? Ah, ka jeuet lagèe-lagèe nyan udép ni. Nah, nah. Nah, nyang pas beumaté ni, nah, lom plak maté, nah, oh, masya Allah. Kali pengumuman lom Sirul Mubtadin, ya. Fatimah bin Abdul Wahab telah meninggal dunia di balai pengajian Sirul Mubtadin. Ah, nyang keu ka jeuet minta breueh keulai. Ah. Nah, bèk tuan bak péng mur bèk sapo. Ah, sama dia sama-sama. Oh, man. Padum ploh, padum ratus ribèe ka Abi? Ka 200 ribèe, ya. Ku tajai ka ipak, kudeh. Syok kudeh SMS, iho Brunei Darussalam. Iho unu, peue anu, Norwegia, Norway kudeh. Syok, imeudoa keunoe, imeudoa. Oh, kok mangat. Ureueng Sirul Mubtadin mandum. Tanyoe padum 20 ribèe droe bah inoe di Pidie mandum. Padum 20 ribèe leubeh. Nah, jamaah Sirul Mubtadin, mam nyoe duduk na ureueng meudoa teupeu pih tengok lam kubu. Dah, keudroe tu nyoe na jaringan wifi, main Facebook dah lam kiamat. Main TikTok keudroe tu ya. Ding, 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 ding. Nya baru aman nyoe. Ha, na peue lé. Bukai lé. Ka trok. Nyang keudua, salah. Maka beuna beuet. Nyang keulhèe saloh. Nyoe keu saloh nyoe nyang sigoe teupeu. Saloh uroe nyoe taat, singoh taeun. Tamong lam sujud meuratéb meukuboh-kuboh, ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Teubiet meuseujid, geujak ngon Swallow, tegoe ka ngon Mirado. Datang pakai sendal jepit, pulang, sendal kulit. Ya, kan? Maka silop Mirado kan. Iteng lé peurumoh geuteupeue silop nusok, bang geuh silop. Op. Meutuka, meutuka. Mirado ngon Swallow meutuka. Mirado 10 ribèe, Swallow 400. Bisa meutuka. Igob biasa meutuka nyang saban-saban, meunyoe Swallow ngon Swallow meutuka, Mirado ngon Mirado nyan baru meutuka. Lagèe meutuka Honda, Honda Vario ngon Vario meutuka, warna putéh sabe-sabe putéh. Meunyoe moto Avanza keu ngon Avanza meutuka. Saban warna, Innova ngon Innova. Fortuner ngon Fortuner, Pajero Sport ngon Pajero Sport. Nyan barô meutuka. Meunyoe Pajero Sport ngon moto meu tulak, pane meutuka. Oh, nyan pelecehan seksual. Mirado 400 ribèe ngon Swallow, op meutuka. Nyang pat tasun Mirado peungam bak muka geutambu. Nyoe keu saloh ureueng. Ya, sigoe-goe sapeue. Uroe nyoe taat, singoh ka hana taat. Uroe nyoe meunoe, singoh ka kon. Dikeue bu bèe bu, di likot bu bèe ék. Ikeue teungku lagèe teungku, likot teungku ka lagèe apèk. Nyan keuh. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keu tingkat manusia, jadi na saleh, na salah, na saloh. Maka malam nyoe geutanyoe taperingati malam lahé Nabi nyan. Mudah-mudahan geutanyoe dalam jamaah Sirul Mubtadin, walaupun dakwah nyoe kon khusus keu Sirul Mubtadin, ya kan? Tapi geutanyoe nyang dalam Sirul Mubtadin nyoe, sehingga tapeugöt dakwah malam nyoe dalam rangka taperingati lahé, lôn peugah keu lahé Nabi beu 15 menit jih kan? Malam lahé Nabi, mi teungoh seungab teunang. Watèe lahé Nabi, meusaboh binatang na meusu nyang watèe lahé Nabi. Beda that-that ngon lahé tanyoe, watèe lahé tanyoe asèe meudroh yup mo. Asèe laén lom jak keunan. Watèe malam lahé Nabi malam nyan. Tanazzalul malaikatu waruh. Treun malaikat. Ma pakon panyang that teungku keu kheun? Sabab le malaikat treun. Ban tujoh lapéh langèt geutreun malaikat, soh meuduk langèt. Geutreun malaikat, trok bak malaikat muqarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah, treun mandum. Budia-budia dari treun mandum. Watèe geutreun malaikat geubuka sayeuep lé malaikat, tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Iblih, jén, hantu, beulau nyang ka ék u langèt meuhan teujih treun. Watèe neuk treun ka tutôp donya ngon sayeuep malaikat. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi teungku hana geumo Nabi tanyoe. Pakon hana geumo? Hana ijak jén. Pakon aneuk tanyoe watèe lahé imo ijak jén. Ban ijak jén teungku bak pusat iklok. Nyang keujeuet aneuk miet watèe lahé geukoh dalam pusat. Maka na jén lam donya nyoe nyang khusus tukang peukaru aneuk miet. Nyang keujeuet seupôt jameun kan geupeugah, padahai ka tapike teuntang haba ureueng tuha jameun, padahai haba lam kitab. Watèe ka seupôt meunyoe bahasa tanyoe ureueng Aceh ka sama limong keuh. Watèe mata uroe ka meulélé, ka keumirah-mirah ineuk tamong mata uroe. Nyang geuyue tôp pintoe-pintoe rumoh mandum, geuyue tôp kama, geuyue tôp jeundela. Aneuk miet geuyue peutamong lam rumoh, bèk lé na aneuk miet meu'en di luwa. Nyan ie-ie nyang keuna geuyue tôp mandum. Meusi mon kiban cara tatôp teungku, meusi kulah raya kiban cara tatôp, paleng kureueng geupeugah, tacok kayèe sikrek, bismillahirrahmanirrahim, talinteung laju, supaya bèk itreun. Sabab iblih nyang keukeunan ku bak-bak nyang na ie, ie capo-capo jih. Ijak meu'en galak keunan. Beudôh tanyoe tacok ie nyan tarah nyak kali sakét pruet dan sebagainya. Ya meunan. Aneuk miet nyoe na teungku siap icukèh aneuk miet. Hana sakét laju teungku untuk malam kadang-kadang teungoh lalè paih keuneuk teungoh ka imo aneuk miet. Kri jih imo aneuk miet tabôh balsem kon kayu minyeuk kayèe putéh sampai beudôh ayah teungoh malam geujak rajah-rajah lé ayah. Hanjeuet geurajah lé ayah geujak ureueng sampai rumoh meurajah. Udoh ka teungoh malam ka poh 3 baru seungab. Ya, rupanya na jén saboh teungku Ummi Sibyan geuboh nan. Ya, peue ta Ummi, Ummi mak, Sibyan aneuk miet, ma aneuk miet. Jén ma aneuk miet tukang peukaru-peukaru aneuk miet. Kon Nisa Sabian. Dia nyang bak lagu. Ha, kan? Ye jih laén. Nyoe Ummi Sibyan. Nyang keu jén nyan, nan jén Ummi Sibyan nyan, nyan tukang peukaru aneuk miet. Nyang keujeuet ka geuyue lagèe nyan. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi teungku hana trok jén nyan. Keujeuet Nabi tanyoe hana mo. Aneuk tanyoe watèe lahé ka imo mandum. Tanyoe kon ma aneuk mo, ma imo. Awai geumo ma ngon aneuk. Ima aneuk miet singoh lahé rak tuboh ma malam nyoe ka geumo. Aduh. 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 Nyan meunyoe na jak na ureueng geutanyong singoh-singoh lom. Geuseuôt alé, alé, alé. Ai kulé lagèe sakét that. Watèe lagèe nyan sakét that han lé. Watèe lé lahé pluk lahé lom, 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 lom. Man na ureueng kheun icap paleue na. Padum boh ka aneuk miet ilôn teungku nam, awak nyan teungku inong banam, hawa ku agam teuboh teuk ika hawa lom. Limong teungku awak nyan agam limong, hawa ku inong teuboh teuk ika hawa lom. Padahai sakét that ku nyang limong jih lahé cukup jra teungku. Na nyang teubiet rak jeundela keu rak pintoe teubiet. Hai, artinya sesar kan, atau iplah operasi kan rak pintoe rak jeundela grup. Ha, tapi lom. Sebab tanyoe ureueng inong meunoe ku. Akai tanyoe paneuk buet Tuhan. Ureueng inong paneuk akai. Kon makna hana akai. Paneuk akai. Nyang keujeuet cit neukalon teuk, ubena ulama-ulama ka agam mandum nyang inong na ulama jih ko. Hana. Pemimpin-pemimpin mandum ureueng agam, bupati ni itu anggota dewan, dak na ureueng inong meudua lam kawan nyan. Sebab ureueng inong akai paneuk. Ha, meunan. Nyang dakwah-dakwah mandum ureueng agam. Bak TV nyang na taeu nyang dakwah cit padum droe nyang inong, mama dedeh saboh nyang na teuingat ku. Uroe jih jameun nyang na dakwah inoe kan, cut Fatimah lam pusaka kan? Manyak-manyak lôn uroe jih. Nyang keu nyang na dakwah sidroe ureueng inong, laén pat takue. Padahai lam pusaka nyan kon cut Fatimah, cut-cut laén na dum, tapi nyang jidakwah tok cut Fatimah. Neukalon. Ureueng inong paneuk akai. Cit tanda ureueng inong paneuk akai meunoe. Sidroe ureueng agam lheueh geumeukawen teungku, rupanya kok brok akai. Na ureueng inong teungku nyang lakoe kok brok akai. Ya Allah, teungku kok brok akai lakoe geuh. Kana mi kan? Nyang keu lakoe droeneuh. Nyang keu lakoe droeneuh. Meunyoe lakoe gob, pajan neuk kalon bak droeneuh? Ha? Nanti meunyoe kalon, berarti droeneuh ka dum-dum lakoe gob di malam. Tak mental buet neuh. Sidroe ureueng agam brok that akai. Rupanya watèe musém-musém meuncin nyan, meugeubloe teuh batèe incin. Ubé raya batèe incin. That raya batèe incin. Ubé raya, nggo gèt boh salak batèe incin. Solar lom, solar, batèe solar. 2 juta geubloe. Rupanya bak simalam lheueh kiban meupaké ngon peurumoh. Geureugam boh soe geutumbok peurumoh. Puam! Bak muka meuputa-puta. Bum! Reubah peurumoh, ya Allah, teungku. Geutumbok ngon solar Pertamax ideubiet. Ureueng inong watèe keunong tumbok keu lhèe boh irama geumo. Irama phôn ban keunong. Ubé raya geuhah haba. Man paé tatarek irama nyan tapi. Na meusiteungoh jeuem meugeutuka teuk irama, ka irama baru. Irama sintu plah bak seutui. Teuka poh 12 watèe baru irama burông mo bak jrat. Nyan keu nyan teungeut. Lakoe lheueh tumbok peurumoh nyan ka jeuet mita galon laju. Keudeh bak galon ya. Ho bak galon keudeh leupah geuh. Ideh jijép kupi keudroe geuh, siap. Teungeut inan bak galon, inan bak musala, pat nyang mungken ju meulhèe malam inan. Nyan meunyoe 3 malam nyan tawoe, mantong tinggai. Ban geuwoe lakoe geukheun bak peurumoh, "Hai, tapeugah kupi di mana?" Nyang geuseuôt jih peurumoh. Paih gak gét paih bui. Tapi na meu-15 uroe baru geuwoe lakoe, geukheun lé lakoe, "Hai, ya tajak keunan u lam pusaka, ya tapajoh bakso, ya, ya." Manoe laju boh beudak laju nyang bak biru geutumbok lé lakoe nyan, inan beuteubai bacut boh. Beudôh jak pajoh bakso, hai keunan, bakso beuranak. Lheueh tapajoh bakso nyan langsong beuranak lom. Meureumpok ngon, iteh lé ngon. "Nur, pakon muka Nur?" "Mupok jeunela." Utoe na peugah jeunela solar. Aneuk baga tuwoe. Bukai lé. Bèk panyang that nan, pupuk ka keunan. Sakét that melahirkan. Maka teulahé tanyoe mo aneuk, ma nyang aneuk miet mo, nyang gura na mak bidan, mak bidan pih geumo. Ih, mak bidan, kamoe lé, ilôn nyoe kamoe jeuet keu keureuja. Nyang gura na mak tuan di sampéng mak tuan pih geumo. Geukheun lé mak tuan, alah aneuk tuan, kamoe lé aneuk. Lakoe ku 15 goe ka kutelepon hana jicok HP, lé ka meukawen laén. Ureueng inong tapeugah lakoe meukawen laén, mangat tacok beudé AK-47 tatimbak mak naki. Tadum sakét. Bukai lé. Iteuh mandum mo. Teuh lahé Nabi hana mo. Teuh malam lahé Nabi mi. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم. Soe trok? Asiah dan Maryam mak Nabi, Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Mubuet droeneuh. Peubuet Asiah peurumoh Imam Syafi'i, pat deungoe droeneuh. Asiah kan peurumoh Fir'aun. Ai, trok Asiah dan Maryam. Meulahé teuk Nabi tanyoe. Lahé Nabi antara karab-karab keuneuk beungoh, antara malam ngon uroe. Nya, di perantara nyan, lahé Nabi. Watée lahé Nabi tanyoe siab lahé. Lahé Nabi teuclup lahé. Jaroe meugom meunoe bak tanoh Nabi teugom lahé. Pakon lahé Nabi teugom? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan umat hana iman. Lahé Nabi teugom lagée ureuëng seumbahyang. Peue tanda? Tanda Nabi neuba seumbahyang. Ulée Nabi meutangah meunan u langét. Keupeue tanda? Tanda Nabi neupeuesa Allah. Babah Nabi teuhah. Teuhah babah, ya kan? Geuteubiet su lam babah. Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Ban lahé Nabi ka teuingat keu geutanyoe. Maka wajar geutanyoe taingat keu lahé Nabi nyan. Nabi ban lahé ka geuteuingat tanyoe. Ureueng cot paleue, cot paleue, cot paleue. Hai, na geukheun cot paleue, hai umat geuh. Ummati, ummati, umat lôn ma, meunyoe inoe tanyoe kon umat Nabi Muhammad, berarti ka cot paleue ka umat Nabi Muhammad. Ha, berarti ka ureueng cot paleue, cot paleue. Ban lahé ka lahé. Neubeudôh Asia, watèe neu Nabi tanyoe siap malam lahé Nabi nyan. Krueng nyang barakon hantom na ie, ka peunoh ie malam nyan. Na krueng nyang hantom tho barakon, ka tho malam nyan. 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah Lata ngon Uzza, ngon Uzza hanco dum patong meusintong nyang kafé seumbah. Neubi lé Allah hanco binasa, pam pam pum pum bum lé reubah patong. Lata, Uzza, Hubal, Manat, nyan patong nyang raya-raya bak sagoe Ka'bah, hanco meudeugeurubong, geurubong, geurubong, geurubong. Ka'bah meusu malam nyan. Abdul Muthalib teungoh geuduek geukalon puta geurubong-geurubong reubah patong, geumpa han, angén han. Hantom keujadian. Geuatrét Abdul Muthalib, geuatrét, geumeusadeue teuk bak Ka'bah. Teungoh geumeusadeue bak Ka'bah, meusu sagoe Ka'bah. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq, katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Dikeujot Abdul Muthalib. Geugeuthuk bak sagoe Ka'bah, pat babah keuh. Barakah hantom kamtu kau. Meuploh thon ka kuéh inoe hantom kamtu. Pat babah keuh. Teungoh geugeuthuk-geuthuk nyan imeusu saboh-sagoe teuk. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wahai Nabi, ya ayyuhan Nabi, inna arsalnaka syahidan. Sesungguhnya kami utus akan engkau syahidan yang memberikan petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Beudôh Abdul Muthalib geukheun, "Ka meusu lah ka? Ka dua boh sagoe meusu." Teungoh geumat-mat, nyang teukeujot Abdul Muthalib, seumeu udeb geuhantom lagèe nyan barakon hinan cibak sagoe Ka'bah, geujaga-jaga Ka'bah. Imeusu saboh sagoe teuk. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Beudôh Abdul Muthalib geujak mat lom, ka lhèe boh sagoe meusu lagak. Geujingok bak sagoe-sagoe teuk, ka peugah preh lom. Rupanya sagoe keupeuet meusu cit. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Ban peuet boh sagoe Ka'bah imeusu malam lahé Nabi. Nabi ka lahé, geubeudôh Asiah malam nyan, geumat lé Asiah, geubeuet Nabi nyan. Watèe geubeuet, hék geubeuet, meukeumat bak tanoh, han teubeuet. Pakon watèe geubeuet han teubeuet? Andai kata watèe geubeuet teubeuet deuh keumaluan, cerita tetap sama, artinya umat hana iman. Neukheun lé Aminah Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn, pat ija sawak lôn tabungkôh, bacut sinyak lôn, geucok ija sawak geubungkôh. Ban geubalot Nabi syuak, ban geubeuet nyan keuh barô teubeuet. Kalon di muka, ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan ya masana. Yoh lahé Nabi hana meulabô ngon meusineuk darah atan. Beda that geuh lahé aneuk tanyoe na nyang gadôh lam darah. Lagèe ulèe ma bidan lahé ka lahé aneuk miet na meuho. Ayah nyi tapeuék ié keunoe bèk ôk aneuk miet ka lahé tapi hana kutuho lé. Geucok lé ayah geupeuék ié saboh tima syam. Oh, han sép saboh tima. Pakon nyoe ka teubiet darah batèe. Tiep-tiep darah kayèe. Makiban cit sanyo peuék watèe. Cok sanyo siram, brum, reumpok aneuk miet ubé kaca kuah. Rupanya aneuk miet hana sép umu meukarai teubiet neukalon Piala Dunia ka abéh. Teulahé Nabi tanyoe Teungku Syam, hana meulabô ngon darah, hi muka meujeureulah meucahaya. Bak kayèe nyang ka maté, cum jibeudôh Teungku keulayi laju malam nyan jiteubiet bungong, jiteubiet boh hai theun bak. Teulahé Nabi Teungku bak kayèe nyang ka maté teubiet boh. Teulahé tanyoe bak kayèe meuboh maté. Geukheun lé yah nyan kutanda teulahé jih nyan bak giri nyan jameun Teungku hai theun cabeueng lahé jih maté bak giri Teungku. Teulahé Nabi tanyoe. Neubeudôh neucok Nabi tanyoe, teungoh neumat-mat Nabi tanyoe, malaikat cit ka geutreun mandum, geujak cok lé malaikat, geupangkai lé malaikat. Ho geuba, geujak peuék u angkasa. Geupeugah bak cicém deungon ipa, "Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé, pengumuman, pengumuman, pengumuman." Lagèe tanyoe ba siaran dakwah kan. Bèk tuwoe tu malam neujak u Cot Paleue na dakwah Teungku Abdul Wahid dari Aceh Tamiang. Iya, saksikalah ramai-ramai. Nyan singa podium, ikeulong singa ikheun. Troh até, ya Allah, dan keulong singa ikheun. Aci neubayang, ai, meunyoe keulong singa ka biar pidih rimong ikheun. Bukai lé. Ada mereka rimong uteuen, oh, ya rimong buloh. Allah. Bukai lé. Rupanya geucok Nabi tanyoe geujak peuék, geujak peugah bak cicém, "Cicém, Muhammad ka lahé." Cicém jibalek-balek, jikupruk sayeuep, seunang até wab lahé na. Geucok Nabi Muhammad geuba u laôt lé malaikat. Man peubuet u laôt Teungku, mancing mania, peubuet keunan. Jak peugah bak eungkôt lam ie dum, "Hai eungkôt binatang lam laôt, peue nyang na, Muhammad ka lahé." Ubena binatang lam ie jiteumeung gom ju i laôt. Nyan ban seunang até keu lahé na. Geucok Nabi geuba lam uteuen keudeh. Jak peugah lam pengumuman lat batat kayèe batèe canggup purèe tiang sa peue nyang na mandum Muhammad ka lahé. Rupanya binatang-binatang bak-bak kayèe jisujud mandum. Sujud mandum, sujud syukur karena ka geukirém sidroe Nabi, nyoe keuh nyang geujanji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, kheun Allah, keucuali untuk jeuet keu rahmat seukalian. Maka rahmat mandum seunang, lat batat kayèe batèe. Binatang-binatang sujud mandum. Keucuali dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe hana sujud. Ya, nyoe nyang dua boh nyoe nyang hana sujud, nyan laén partai dua boh. Nyang keuh bahwa tanda lahé Nabi nyoe mandum, hana mandum ureueng setuju. Na ureueng nyang hana setuju ngon lahé na, asai ka lahé Nabi ka peuék bak Facebook. Ah, bid'ah. Maulid itu tidak pernah dikerjakan oleh Nabi, bid'ah. Kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Asai ka salah ngon jih, mandum nuraka. Alah nuraka ma jih hom. Hai Mutali. Ipike kamoe hanjeuet mata nyang kullu bid'ah. Kok jai bid'ah. Meunyoe lam udeb tanyoe kok jai bid'ah. Iji meunoe mantong beuôt lôn peugah bak droeneuh. Beutingat mantong. Hai, ubena buet Nabi mandum gèt. Lôn ulang bak that, ubena buet Nabi mandum gèt. Tapi ubena buet gèt hana mandum geupeubuet lé na, na patéh ban. Kok jai buet gèt lam donya nyoe. Nabi tanyoe 63 thôn umu. Na nyang ureueng peugah 63 thôn leubeh 4 uroe. Umu Nabi 63. Ma sampoe uroe nyoe ék mandum kok jai keubaikan nyang hana masa Nabi na uroe nyoe. Ma ék jeuet keu bid'ah mandum. Nabi Teungku watèe geuhijrah di Meukah, terus geubeurangkat u Madinah, di Kuba Nabi geupeugah meuseujid, di Madinah Nabi geupeugah meuseujid. Nabi rata-rata Teungku watèe geupiôh meuseujid peugah. Nabi na geupeugah meulasah? Hana. I Meukah, i Arab, Teungku sampoe uroe nyoe cit nyang bak Abi Afidin na meulasah nyoe. Hana. Itu nyang Aceh dum meulasah. Meunyoe meunan ureueng peugah meulasah nyang bid'ah cit Teungku. Hana bak Nabi. Nabi Muhammad na pesantren? Na tam neudeungoe pesantren Nabi Muhammad na? Ulama-ulama mandum peugah pesantren, ya ka hana bak Nabi jameun. Ah, bid'ah tu. Ci jak ya peugah lé ureueng pesantren. Nyang peugah pesantren, kullu bid'ah wa kullu bid'ah dalalah finnar. Ci jak keudeh u Samalanga, nyoe lam krueng titik lewat ya. Kok jai nyang keu maka lôn peugah bunoe, ubena buet Nabi mandum gèt. Tapi hana mandum buet gèt geuteumeung peubuet lé Nabi ku. Kitab, nyang masa Nabi pane kitab ku. Nabi Muhammad kan geudeungoe wahyu malaikat, geupeuapai keu ureueng. Peuapai keu sahabat. Pane kitab masa Nabi, tanyoe ureueng nyoe ngon kitab tu. Nyang meunan ureueng-ureueng keu kitab meubid'ah tu. Oh, Quran ku, Nabi Muhammad hana Quran lagèe nyan. Nabi geupeutreun wahyu lé malaikat. Nabi geupeugah ju bak sahabat, nyoe peutreun wahyu pulan-pulan. Pane na Quran masa Nabi? Pajan barô na Quran? Dudoe Saidina Utsman, beudôh Utsman tinggai, Saidina Utsman teuka na lé Nabi, nyoe tanyoe uroe nyoe ék tapai, pakri aneuk tanyoe teungoh. 20 thôn, 30 thôn ukeue keudeh. Ya, maka lihat peutapat ayat-ayat nyang pernah treun nyang geutuléh bak-bak tuleueng binatang nyang suci, bak-bak kayèe, bak-bak peuleupeuet kurma, peusapat, meugeucok meugeususon teuk lé Saidina Utsman. Maka hana cit masa Nabi nyan. Nyang meunyoe neujak u Arab, Teungku, lam museum Arab na Quran Utsman. Ah, ta geutuléh Saidina Utsman. Nyang Quran nyan hanjeuet tabaca nyoe Teungku. Hana tasydid, hana ipoh, hana baréh. Nyang meunan ju pajeut di tanyoe man. Ya, teududoe barô geuboh, geuboh baréh dan sebagainya cara baca. Meunyoe meunan nyan pih Bid'ah. Meunyoe meunan buet-buet göt teungku hana mucéh masa Nabi ata masa jinoe nyan. Ya, meunyoe meunan mulod Nabi nyoe hana mucéh beugeupeubuet lé Nabi tadi teungku. Ya, teuma tapeubuet lé tanyoe, ék na salah, rata jeuet keu salah teuma tanyoe. Tameukhanduri, tabaca seulaweuet, tayue meudike dan sebagainya, peugah dakwah rata salah teungku. Nya, meunan. Tapi bak ureuëng nyan cit ka deuh salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe, ubena binatang mandum sujud, na binatang bui ngon asèe hana sujud. Nyang keujeuet tapeugah mulod, peukat Pak Geuchik, kheun Pak Geuchik, peue tasi leumong dua boh setuju? Setuju. Nyan meudua droe na nyang hana setuju lam kawan. Nyang keu partai blah radeh. Meunyoe meunan hayeue that cerita lahé Nabi. Sebenarnya panyang lom cerita lahé Nabi teungku ya, sampai Abu Lahab neupeumeurdeka saboh lamin ini itu dan sebagainya panyang, hasil tapeugah teungku tanpa terasa. Ya, nyang 2 jeuem teungoh lôn duek keurot. IPD biasa 2 jeuem tapeugah haba, 2 jeuem karena poh 10 yue ék malam nyoe, lagèe nyoe peugah dakwah. Siteungoh 10 ka ék ni, awai ék 2 jeuem teungoh ka, droeneuh ka hana terasa na 2 jeuem teungoh. Hana kan? Ilôn rukung ku katho. Ya, droeneuh peue urusan man. Ya, meunan. Meunyoe meunan 2 jeuem siteungoh lôn ka na dikeue droeneuh nyang bak lôn peugah nyoe na teupeh perasaan dan sebagainya, lôn tuan lakèe meu'ah. Sebagai penutup, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah neubeuet jaroe tameudoa. Kadang na aliran laén lam kawan nyang hanjeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awai.